Eesti-koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Nii linnas kui eemalt toob mugavalt kohale ka buss. Saab ka trammiga. Või rattaga. Aga kõige lihtsam on loomulikult jala.
tere õhtust, head jalgpallisõbrad! Meie tervitame teid siit Lillekülast Ale Kokk Areenalt, kus siis kohe algamas rahvuste liiga kohtumine, kus siis vastamisi lähevad Eesti ja Armeenia. Ja tegemist siis teise järjestikuse kohtumisega nende naiskondade jaoks. Esimese mängu võitis Eesti 4-1 ja no täna siin ikkagi alla võidu midagi saada ei tahaks. Ja siin ilm, ütleme nii, Tallinnas on üsna märg, on natukene jahe, aga pole hullu, sest et usume, et siin Eesti naiste koondis on võimeline meie südametesse ja hingedesse soojust tooma, mis sa arvad, Kevin Grünwald. Ma arvan, et ma olen sinuga täiesti nõus. Et kraadid on siin paar kraadi soojemaks läinud kui eelmistel päevadel. Lörts ja lumi on asendunud vihmaga, kuid... Eks see selline tüüpiline jalgpalliilm on? Ja ma arvan, eks see Ale Kokk Areena muru siin pannakse ka täna pisut proovile, et siin noh, vihma on nüüd sadanud küll ja veel, ma arvan, eks see hakkab natukene siin, noh, siin on see väljak nii-öelda vingerbussi siin viskama, et noh, ma arvan, keegi paneb kana ikka. Aga noh, loodame, et mitte sellistes otsustavates olukordades, et jah. Jah, et täna on selline tüüpiline raua ilm. Ma tahaks uskuda, et enamus läksid ka selle valiku teed, aga kindlasti tänu sellele ilmale me ilmselt näeme täna selliseid teiste pallide olukordi ja ilmselt ka väravahtidel on siuke keskmisest põnevam tööpäev. Ja nii palju saame ka siin taustainfot jagada, et siin soojendusel korraks oli tunda, et Karina Korgil midagi seal juhtus, seal korraks kindlalt käest tõmbas ja natukene just kui midagi seal valus oli, aga on ta kenasti olemas platsil ja loodame, et saab mängu ikkagi lõpuni pidada, mitte et meil ei oleks ka muidugi häid väravahte pingilt tuua, aga lihtsalt oleks hea, kui need põhimängijad, nii-öelda alustajad jäävad kõik ikkagi terveks. Ja siin ka võistkondi näeme ja on ka ilmselgelt, et vihma sajab. No mis sa ära teed ja tõesti peaasi, et ei ole väga külm, siin plus 7-8 kraadi oli mängu veel vaatasin üle, et täiesti no, adekvaatne ütleme nii, et saaks hullemini kindlasti. Kindlasti jah, et vaatame kuidas see jalgpallimäng meil täna välja tuleb, kas see on Ale Kokki muru selle aasta viimane mäng või siiski meeste agoondised, mis peaks ka olema. Mehed peaksid ka jah, tahtma veel siia tulla, ei teagi kas... mis alternatiiv oleks, vist siis ei olegi, nii et peab hakkama saama, ütleme nii, ja siin ju peaks tulema see... Flora Levadia. Ja siin peaks olema ka see poleemikat tekitanud mäng, et mis iganes... Rahvaliiga finaal. Keegid, jah, mul nüüd kohe ei tule meel, vabandan väga kõikide nende jalgpallisõprad ees, aga jah, et Lilleküla peaks siin nii mõndagi veel võõrustama, aga Emma Treiberg on valmis palli mängu panema. Vaatame, kas... Moldova kohtunikele ka kõik sobib, tundub, et sobib ja läksime. Võtame siis koosseisud ka vaikselt ette. Eesti poole pealt üks muudatus on, ehk siis ründes alustab Emma Treiberg, esimeses mängus oli seal Keter Saar. Aga lähme siis tagant poolt, Karina Kork nagu ikka väravas, kaitseliin meil neljane. Paremalt tulles siis Maarja Saulep, Rahel Repkin, Siret Räämet ja Kelli Rosen. Neljane poolkaitseliin paremalt tulles Kristiina Panikova, Kairi Himanen, Jaanika Volkov ja Mariliis Lillemäe. Ja ründes siis juba nagu mainitud Emma Treiberg ja tema kõrval siis Lisette Tammik, eks siis mängija, kes Armeeniale juba on kübara trikki löönud ja ikkagi seda latti ka ei tahaks nagu alla poole lasta, aga no. Täna siin survestama hakka, igatahes no, võitu tahaks ja ma arvan, see koosseis, mis siin täna peal on, on kindlasti võimeline seda võitu tooma ka, kui siin Armeenia ise on esimeste teravust toomas ja Siret Räämet seal hästi sekkub. Ja see olukord ei lastakse seal pallil üle joone minna. Kevin, see koosseisu poole pealt võibolla oma keskis natuke arutasime, võiks mingisuguseid muudatusi loota, aga samas no, punkt on vaja, kindlust on vaja, et selles mõttes vist on... kõik nii-öelda loogiline, et need valikud enam vähem on loogilised. Jah, kindlasti, et kui selline süsteem siin juba töötab ning tõi 4-1 võidusisega otsest põhjus siin muutuseks, ma ka ei näe. Aga muidugi Emma Treibergil ma usun, et audisuks tänu sellele värava löömisele sai siin ka võimaluse. Anna Tallak Janne paneb nurgakülg kasti ja see maandub seal ikkagi Arina Korgi kätte vahel lõpuks üsna kindlalt. Eks siin ka no, sellest vihmaste tingituna on seda palli võibolla kohati no, just kui keerulisem püüda, aga siin olukorras läks kõik hästi. Näeme pildis ka Sirje Kapper ja Anastasia Morkovkina, Eesti koondise peatreenerid natukene selitsitasid ka kaamerale, aga no, hea tuju, see tähendab, ma arvan, et seda.
Ma usun küll, jah. Et Eesti koondis sellel aastal ja ka eelmise aasta lõpust on, on silma paisnud just selle hea tujulisusega, et kindlasti kandub see ka mängijatele väljaku. Ja Armeenia poole pealt nii palju saame esimese hooga väita öelda, et on nad siis vähemalt paberile joonistanud, et on viiene liin taga. See nüüd siin noh, selles nüüd praeguses olukorras on vist muutumas vaikselt viieseks, kui Marilis Lillemäe kasti on tormamas, siis läheb löögile ka ja ei tule pea lööke palju korraks lahtiseks. Nii see tammik juba noolis. Aga Armeenia koosseis siis väravas Jana Harutjunjan kaitseliin, siis võtame ikka selle viies ette, ehk siis paremalt minnes Marine Karapetjan, Samantha Taylor, Natasha Shamgotjan, Liana Karazjan ja tema kõrval siis Hasmik Grigorjan, neljane poolkaitseliin sealt edasi. On Oksana Pislova siis, kes on ka muidu selline päris, noh, ütleme, tipuründe vasti pigem, aga noh, eks tal on seda kiirust, et seal tormata ääre peal ka. Claudia Koklakjan, Anna Tallakjan, Veronika Satrian, ehk siis see mängija, kes meil siin Eestis mängib, kui ollakse juba Eesti kastis. Ja Karina Vart püüab ka selle palli ja siis Ani Kukasjan, nii et need nimed ka kõik ette loetud. Üks selline tähtsam muudatus nii-öelda on, aga see tuleneb sellest, et lihtsalt on rahvuste liigas selline reegel, et tuleb ka, kui kollased kaarte liiga palju, tuleb mänge vahel jätta. Ehk siis Mara Lartin, tavapärane kapten, on sunnitud tänasest mängust eemale jääma ja noh, see selles mõttes on, ma arvan, et noh, pigem hea uudis, et kui vastastel selline tähtis lüli on puudu, siis ma arvan, et meie saame sellest noh, selles mõttes rõõmu tunda. Jah, et ala hindama ei lähe, aga kindlasti kasulik meile, kui seal üleval üks mängija asendatud on. Ja siit räämeti pall kukub kaitsjale. Kelli Rosane ei saa, ei ulata selle pallini. Kui hea seal Tommi kangesti vaidleb. Tundus, et seal mingi ripse oli tõepoolest, aga... Jah, läks seda küsima. Õnneks pole siin neid reegleid võibolla nagu siin meil Eestis Premium liigas rohkem on olnud, et kui tahetakse rohkem vaielda, tõuseb võibolla kaart ka, aga noh, eks siin Tammi liiga palju ei vaielnud ka korraks võibolla, ütles, et kuule, aga läks nii-öelda olukorras, Mart lepiti ära ja hindi edasi siin. Pall natukene tahab käest ära minna varem kui plaanitud. Ja nüüd jääb vist meile see Audi sisse vise. Ja Rosen palli taga. Ja tagant läbi seal ruumi Jõni Räämetil. Ja Räämet ka tahaks pikemat otsida, otsib ka Volkovi peale sinna, aga noh, ei palli lähe üle liini nõnda sealt, nõnda lihtsalt, aga noh, surve on ikkagi hea. Ja tõesti Armeen on täiesti oma seal väljaku, noh, väljaku kolmandikul võibolla. Jah, et seal Audi juures praegu vajusid päris madalal ära, et kui nad seal eelmismängus proovisid selle keskmise blokiga rohkem, siis vaatame, mis nad täna on välja mõelnud, kas äkki madalaga. Ja samal ajal tuleb Volkov väga hästi kasti peale, nii et Panikovale löögi koha, napilt läheb mööda. Panikova siis ka värskelt sajaliste klubisse läinud ja sai mängu eel selle eest ka sellise väikese autasu. Ja täna siis saja esimene mäng ja noh, kangest otsis siin oma 9. koondise tabamust. Jah, Panikova siis kõige rohkemat kogemustega koondise mängija meil. Jah, niimoodi on täitsa paslik väita. Siin järgmine on Kelli Rosen, seal üle 70 mängu ja seal edasi on seal muudesse klubidesse kuuluvaid mängeid ka. Kõige vähem äkki ongi Jaanika Volkovil praegustest, ei Rahe Repkinil peaks olema veel vähem seda kogemust nii-öelda, aga noh, eks see on ka keskaitsete jaoks, noh, et ründajad pigem mängudes ju vahetatakse, sealt teenitakse neid minutikesi juurde, aga keskaitsed naljalt ei vaheta ja siis noh, peabki ootama teinekord oma võimalust ja noh, tahaks pakkuda ka, et teebki neile see võimalus suuresti täna noh, innagi liidnise puudumisel on tulnud, aga noh, mine tea, võibolla mängiks nii samagi üle, kui siin on ka natuke vale arvestus, et Reiberg ei saa kohe värava peale keerata kohe kolm mängijat küljes. Jah, Repkin kohe selle jutu tõestuseks proovis sealt väga teravat läbi söötu panna, mis kui kohale oleks jõunud, oleks imeline olnud. Ja enne, kes liidnis, siis nüüd juba kodus väriseb võibolla selle peale. Ei tea, kas just seda, kui vaevalt kui ta haige on, siis võibolla väriseb, aga ei usu, et loodetavasti kis liinis saab ka oma 100. mängu ikkagi täis. Jah, kui siin oli
ja pall kasti minemas, aga jah, tema on 99 koondise mängu, nii et tõesti võis ka vähemalt sinna klubisse jõuda, et ma arvan, lootust on. Ma usun küll, et ikkagi aastaid koondise tugi tale olnud, et võiks talle kas või sümboolsel viisil selle mängu kuidagi ära teha. Ja samal ajal Rosen päris väljaku keskele jäänud seda palli korraks hoidma. Et siin jää ju võtnud pigem Märtla eelasi Lillemäele selle ääre. Ja tegelikult ju Flora mängib ka niimoodi, et kolmega taga ja on siis need wingbackid, eks siis ääremängijad, kes no, just kui tervet seda äärt nii-öelda valitsevad. Et noh, sellega on siin kindlasti Lillemäe Rosen tuttavad ja Rosen vast tänu sellele teadiski Lillemäele seda äärt jätta, teadis usaldada. Ja sööti ette poole, aga Krammike liiga pikk. Oi, kui palju lahti! Ja siit hea sööt ja nüüd on Volkovile vormistamise vaiv, aga ei taba seal hästi ja nüüd mitu mängijat saavad palli kätte ja Lisette Tammik 8. Minutil viib Eesti koondis ette ja no see oli muidugi ka prohmakas Armeeniale, aga kama kaks me ei võtame selle igal juhul vastu. Ja absoluutselt, et vanasena kolm on kohtuseadus. Ma ei tea, Volkov seal ei tahtnud. Ja kes see teine seal oli, kes ei tahtnud? Lillemäe oli minu mõelest ka seal. Ja siis Tammik lõpuks ütles, no okei, ma võtan siis ise. Tammik ei tahtnud, mõtles, et no, mis asja trukud, lõõge teie ka, aga Tammikul kus juures ka sellel aastal kuues koondise värav juba, et tõesti ta on ikkagi tuli kuuma soos. Ja tõepoolest, et jätkab siis nüüd oma väravate seeriat siin, et kahes mängus neli väravat. Ja tõesti, et seda kordust ootame ikka suure huviga, mis seal ikkagi Armeenial juhtus. Tõesti tundus, et see pall oli Harutyunyanil noh, käte vahel või selles mõttes täiesti uskumatud seal lahtiseks jäi. Aga no jah, ei ole ka Armeenia puhul, mis me saame natuke rääkida, et seda nii-öelda värava vahi osakonnas sellist teatud kindlust on seal neid väravahte vahetatud, kui olid kas või need MM-valikmängud, oli seal ka vist 3-4 erinevat väravahti kasutusel ühe nii-öelda selle tsükli jooksul, et noh, meil on vastu kaaluks Karina Kork, kes põhimõtteliselt alati mängib, see on väga kindel meil. Aga jah, eks see sellised asjad ka mõjutavad kui Lillemäe eemalt, aga ei natuke kultib pall üle. Jah, kindlasti, et vära. Vaatame nüüd. Jah, lihtsalt kuidagi pall, kas põrkas sealt kires tagasi, siit see oli Volko, see oli nüüd Lillemäe ja siis Tammik natukene läbi Harutyunyani kätte, aga no ikkagi küllalt kindlalt temast mööda. Siin ja... Jah, endast vist purkas välja, saame öelda, või no. Määrustab ärane oli vist. Ei muidugi, et teades Treibergi, siis ta kindlasti seal väikse suskamise tegi, aga pigem väravaid tehnine praaku siin Tammik on andmast enderdust. Ja pall tuleb ja Anniko hüppab küll, aga ei saa pallile väga hästi vihta. Jah, ja pall verbauti jutu jätkuks siis, et sellise väljakuga tihti peale, kui sa väravaine üritad seda palli liiga kõvasti maha suruda, siis võib just vastupidine efekt toimuda, kus see pall siis libiseb sul sealt ära, et selle palli töötlemisega peab hästi ettevaatlik olema. Tundub, et Armeenia väravaht siin võis selle kalt minna. Aga mis ma ka võlgu olen, tänased kohtunikud Moldovast tulevad. Kui siin ei saagi neist rääkida, tuleb väga hea läbisööt. Ja siin on nüüd üks ühel olukord ja tuleb Korgilt väga hea tõrje. Ja seal olid kohe kaitsjad ligi ka, kas see oligi Pislova? Kes väga hästi jooksu sai ja temal ka sellest aastast üks koondise värav kirjas, et noh, ei ole Armeenial liiga palju väravaid, viis väravad sellest hooajast ja tõesti Pislova üks nendest, kes värava on löönud, aga selle olukorra jättis meie õnneks kasutamata, kui siin Volkov võetakse põhimõtteliselt jala pealt kummuli. Siin on esimene ohtlikum olukord Armeeniale. Et kindlasti oleks ründaja võinud selle paremini lahendada, et seal äkki näeme seda kordust ka mingi hetke, aga Karina tegelikult natukene jäi seal ära ütlevale positsioonile, et astus sammu vastu, siis hakkas taganema, aga suutis ennast rehabiliteerida. Ja kohtunikud siis, et saaks kas, no vist ei jõua juttu jätkata, Emma Treiberg lihtsalt paneb siukse palli ja Tammik oleks peaaegu Robin Van Persie teinud, aga ei teinud siin olukorras, näitab pöialt ka väga hea pall, tõesti väga hea pall oli. Nüüd Rosenilt natukene madal senderdus, aga no Eesti tunneb ennast, ütleme nii mugavalt, tunneb väga mugavalt. No vaatame jah, selle surve jätkuks, siin oleks nüüd teist äravad kindlasti veel vaja, et see annaks teatava puhvri, aga vaatame.
kuidas edan. Tagant läbi nüüd siin naikselt sööt. No, ma nüüd lähen kohtunik juurde. Loodan, et nüüd saan juuan selline Elena Kuvila, siis on peakohtunik Natalia Seban ja Anna Tsiopotaru on abikohtunikud ja Roman Gitari on siis neljas kohtunik, nii et Moldova brigaad siis täna siin. No, Sadu natuke tugevamaks läinud vahepeal, tahtsin mina seda märkida. Mis sina tahtsid märkida? Ja, ma tahtsin ka märkida, et sisse on hakkanud sadama kõvemi. Aga jah, Armeenia nüüd on sealt külja autidega tulemas. Et Armeenia puhul ründes kindlasti tasub jälgida, kui kiiresti nad üleminekutesse tulevad. Et, tihti peale seal võib tekkida selliseid 4-4 ja isegi rünnakuid, kus nad on ise nagu võrreldes Eesti kaitsjatega ülekaalus. Ja teiseks siis kindlasti ka nende tsenderdusi, et nende tsenderdused on väga kvaliteetsed ning nad ründavad neid palle ka erakordselt hästi. Jah, esimesest mängust, mis mulle ka nagu hästi eriliselt silma jäi, et kuidagi ründe faasis, kui nad tõesti sinna ette jõudsid, mida nad ikkagi tegid, väga kvaliteetsed ka väiksed söödud, et seal tundus just kui see söödu täpsus läks, ma ei tea, kordades täpsemaks ja väga targalt mängisid, ei tulnud seda paanikat kätte, et oi, nüüd me peame ruttu midagi tegema, või tõesti väga rahulikult leidsid neid variante, et seda selles osas saab tõesti neid kiita. Jah, täiesti nõus, et seal kolm versus kaks olukordadest väga, väga külmavereliselt lahendasid neid, et tõepoolest neil need üleminekud või siis build-up faas tundub olevat pigem see problemaatiline pool, kui Lillemäe siin äärel nüüd jääb Tammiku. Ja ta on ikka väga madalale tulnud, eks siin jah, on selline üsna noh, sükkane vaba mäng pigem positsioonide mõttes, kui Lillemäe teineb ka nurgalööga, aga jah, siin Volkov oli näiteks kõrgeimalt või kõrgeima mängijana seal väraval päris valmis, et jällegi ka natukene meenutab sellist mustrit, mida mõte Flora mängib, et tõesti, et noh, eespool ka väga palju Flora mängijad muidugi on, et tänu sellele ka on see koostöö päris hea seal, et ongi Tammik liigub kuskile keskele poole, see tähendab seda, et keegi teine peab ju eespool siis kastis valmis olema Tammiku palli näiteks vastu võtma, et see kõik on loogiline. Nii Eesti siin valmis jälle potentsiaalselt lahtimänguvarianti pakkumas, Rosenil seal väga palju ruumi. Pannikov otsustab otse palli alla panna. Päris terapall ja ikka kaitsed saavad selle klaariks. Rosenil nüüd teine variant panna ja ai natukene läks untsu. Jah, et Pannikoval see pall selgelt ebaõnnestus. Et üldjuhul see target seal on Kairi Himanen, keda seal jälgida number 8 ning ka kapteni poole kandev kuid, miks mitte ka Emma Treiberg. Jah, just seda viimases mängus ju Emma Treiberg seal oma esimese koonise värava lõi ja just nimelt peaga, muidugi ka seal oli väga hea sissejooks tema poolt, et ei olnud seda, et oleks seisnud oodanud palli ja lihtsalt väga hästi liikus sellele. Ja no ideaalne pall ja ideaalne palli ründamine seal ka, et kaks asja kokku ja nii lihtne see oligi lõpuks. 30 mängu ootust sai ja, kohe läbi. Jah, selles mõttes küll ja võrreldes näiteks Keter Saarega, kes nüüd pingil täna, tal on juba kolm koondise väravat ja mänge seal üle 10 natukene, et just kui noh, Treibergil samamoodi, et ei kangesti tahaks, kui siin, ma ei tea, Katrin Kirpul ju ka värav olemas siin Türgi mängust, et ma Treiberg pidi tõrts kauem ootama kui siin mõned kolleegid, aga ma arvan, seda magusam oli lõpuks ta väravat kätte saada. Ja muidugi, Treiberg sõre punni pealt saab, siis sealt võib hakata ikka väga, väga korralikult tulema, et mis ta siin 40 väravat lõi ühes naiste meistriliiga hooajas, vist oli see äkki isegi eelmine aasta. Eelmine aasta ja ikka kõmmutas, jah. Et seal juba, ma arvan, jalgpalliliidu lehe nendel loojatel oli hirm, et mis siis kui kolme kohal siis läheb, et kas üldse näidatakse nii suuri numbreid seal lehel. Jah, see on tõesti omaette probleem, kui siin Armeenia mängis palli ette, proovis Grigorjan seda omaks saada, aga ei õnnestunud. No tõesti, ega Armeenia puhul natukene on sellist, et iga üks natukene kangutab. Et sellist no, söödumängu, midagi sellist, noh, näeme harva. Jah, välja arvatud siis nagu sa välja tõid, kui nad jõuavad vastase ründe kolmandikule, kus siis see söödu kvaliteet ja kannatlikus paraneb päris olulisel määral, kui seal keegi armeenlastest on pikali. Üks mängija on see number 14, Kolakjan. On jah, täitsa sinna siruli jäänud. Näidati juba vahetus siin Shamgochian, tänane kapten siis. Käed käisid küll niimoodi, et oleks vaja. Ja no seal on ikka Satrean ka natukene venitab jalgu siin Ararati mängija Tallinnast.
ei teagi, kas siin see esiliiga tiitel tõmbas siin ka natukene jalad kinni ja ei no jaa, siin on vahetust vaja, siin on kohe vahetust vaja. Ei, see ei ole hea mäng, sest et no, Armeenia puhul ka on räägitud, neil on 6 mängijat pingilt võtta neist üks väravaht. Ja see on ilmselge mats siin praegu. Ja siin 4 mängijat, 3 mängijat läksid kas ennast liigutama. Ühesõnaga praegu siis Armeenia mängib vähemuses. Ja Pislova kukkus ka sealt kõrgemalt keskele poole. Ja Šankoč on ikka ise vanem seda palli ette. Ei, ma näen, võidab selle õhudvelli seal. Ja jaa, Kongsu teeb seal. Number 7 Armeenial. Ja Tallaki Anne. Tema on siis ka üks koondise värav sellest aastast kirjas. Ja vaatame uuesti, kas siin olukorras, kas ta siin oleks jala vahele saanud, saaks natuke paremini aru, mis seal juhtus, aga jääki ikkagi midagi varasemad, sest et, noh, see olukord tundus ikka nõnda süütuv, et mis ta seal ära tõmbas või kas mingist põlvest käis mingisugune nõks läbi või hüppe liigesest. Ja mida seal tohterdatakse nüüd, ei saa väita kindlalt, et oleks kindel. Täpselt ei saa aru, jah, et kas põll või säärega seal tundub see mure olevat. Et... Ja isens, kui jah, mingisuguse säärelihas ära tõmbas, noh, siis on aru saada, et noh, kus sa siin jooksma lähed, et oleks, noh, ma ei tea, hüppe liiges, siis põhimõtteliselt teibid kinni ja põhimõtteliselt võib ju mängida, kui vaja on, no, see ei ole muidugi ideaalne stsenaarium. Aga noh, seal saadi kohe aru ja no, ta kõnnib ikkagi vaevaliselt. Jah, et siin selgelt ikka näha, et ta ei jätka, aga sellise ilmaga need lihase ära tõmbamised ei ole midagi ebatavalist, et tegelikult kui siin jälgisin soojendus, siis Armeenia läks pea 15 minutit varem juba riietusruumidesse. Kui see ei oi! Tabab posti, Rosen! No ta lubas, et üks purakast võiks ju, või noh, mis lubas, ütles, et võiks ju tulla. No muidugi ikka siin Eesti rahva ees oleks hea seda maasikat purakat panna, aga tõesti on väga hea olukord. Siit põhimõtteliselt võiks uuesti proovida, aga ei hakka vasaku jala peale, pigem ei usalda seda palli. Lillemäe siit tuleb pall ja tammik. Tahtis siin ikkagi tegema hakata. Ja mis seal oli? Anti viga. Anti noja. No. Ja siin Pislova näitab ka pingi poole, et no kuulge, kuulge, tehke see vahetus ära, aga no tõesti ei saa ka öelda võibolla, et see armeenlaste soojendus nagu ülemäära aktiivne oleks, et noh, tahaks pakkuda, et kui pead ruttu minema, et hakka juba kohe noh, äkilisemaid liikumisi tegema või noh, ma olen ka muidugi treener, aga üldiselt see taktika nagu selline on, et noh, nüüd seal natukene teravust näeme. Aga noh, meile see selles mõttes sobib, kui Armeenia hädas on. Ja siin olukorras ka, kes see nüüd oli, number 21, Grigorjan ikkagi põhimõtteliselt no, jättis ka selle jooksu pooleli. Noh, 20 minutit mängitud ja Armeenek on hädas. No ja elame näeme. Ja muidugi võibolla see on taktikaline, et näitavadki, et noh, teevad neid võibolla pool jookse ja siis tulevad sähvatavad, et mine sa tea. Ei tea, jah. Eks see nõrgemal koondisel võib olla ka, et pead hoidma oma jõuvarusid natukene. Et... Ajastama, jah. Kui siin Lillemäe pall ei lähe palju mööda ja seal hakatakse veel kassist rikitama ka, seal Pannikova tundub tõmbas ja Kasarjanil natuke jala alt ära. Jah, et tulles tagasi, siis esimeses mängus oli ikka selgelt näha, et Eesti vastupidavuse poole pealt oli selgelt üle, et seal 65. minuti paiku Armeenia hakkas ikka tõsiselt kustuma. Ja Maria Sahinova tundub on ennast valmis panemas. Eks siis see teine mängija, kes siis Eestis Araratis mängib. Nii et tõmbab seal pükse jalast, särk on juba seljas. Et üsna pean siis seda vahetust oodata. Kui siin ikka Eesti toimetab hästi, Volkov oli seal põhimõtteliselt ka judoks valmis. Aga kohtunik enne otsustas selle seti lõpetada. Ja esimene karistuslöök nüüd. Päris lubavast kohast võiks Tammiku vasakut jalga soosida. Jaa. Ja see tänane ilm ka soosiks kindlasti seda, et võibolla sellist noh, niimoodi ajastada see lööki selliselt, et põrkaks enne väravahti seal kuidagi natukene maha, et see on vähemalt tundub selline keeruline pall olevat.
Absoluutselt jah, et sellise ilmaga sa ei saa kunagi kindel olla, kui palju see pall põrkab, kas see pall põrkab. Et vahepeal sa peadki seal võtma vastu otsuse, kus sa siis lihtsalt tõrjud selle palli enda ette, proovid sinna keha palli taha saada. Ja tuleb vahepeal see vahetus ära 22. Minutisse see jääb, eks siis Kolakianne läks siis välja, kes siis viga sai siin mõni aeg tagasi ja Maria Sahinova tuli mängu, eks siis varajane vahetus suunnitud vahetus. Tammik nüüd ja panebki sellise, mis natukene kukub ka. Emma Treiberg. Emma Treibergi teine. 23. Minutil Emma Treiberg. Talle meeldib Armeenia vastu skoorida, see on selge. No siin võib olla nüüd oht, et Treiberg tõesti sai minema peale seda Armeenia debüüt väravat. Loodame, et see tõesti nii on. Ja jälle teine värav peaga. Et kindlasti on seda tugevus. Aga no Tammikult jah, me, kui me prognoosisime lööki, siis väga isetu tegevus ning leidis selle Treibergi peanupu üles. Ja väga hea tegelikult pall selline täpselt kõik langev, et Treibergi pidanud teab, mis no, suurt hüpet tegema selline vajalik suunamine. Väga hea suunamine ja see tuua seal ees toimib hästi. Jah, et kiitus treeneritele ka kindlasti, kes siis ütleme esiründaja saare, et siit täna pingile ja andsid Treibergile selle võimaluse. Ja ründaja kasutab selle ilust ära. Jah, ja nüüd ma arvan, saarel on veel rohkem sellist noh, sportliku viha, ma arvan, sees. Et mis see Treiberg siin nüüd paugutab? No ma arvan, et tal on kindlasti hea meel, kõigil on hea meel. Eks ta jah, on see selline tasakaal otsimine, et kuigi olete konkurentid, siis ikkagi sama vappar rinnal, et pigem tuleb seal ka rõõmustada. Jah. Vainikova natuke rahvale, seal tribüüni ees, kuigi jah, liiga palju rahvast siin täna ei ole. Aga ei noh, eks ilm on ka selline, et ma arvan, ikka mõned vaatavad meid Soccernet TV vahendusel ka, et see on ka hea variant. Jah, et lõppude lõpuks oluline, et mingil viisil siiski kaas elad, et sellise kehva suusa ilmaga, eks eestlane väga ei taha välja kodust tulla. Treiberg proovis selle tagasi Pannikovl otsida, aga natukene näeksid seal mõtted võibolla sõlme. Ja siin see Tammiku pall no tõesti väga hea ja tõesti nõnda mõõdetutelt, et oli seal just kui vastaseid läheduses, aga see pall vihises niimoodi üle pea. Suurepärane pall Tammikult, et Treiberg oleks seal põhimõtteliselt võinud jalad maas selle sisse panna, ja. Aga no väga hea suunamine siiski. Ja liikumine ka, ma tõesti ikkagi ja. Suuteliselt rahulikult sai selle ära teha. Et avanemisega vabastas endale selle ruumi. Kui Rosen lihtsid Pannikova väga hea sööduga. Pannikova kas hakkab ette võtma. Konksutas seal natukene, aga ei pallist ilma ka. Asatrianni vastu, kui siin ikka mitmekesi võideldakse ja neid pannakse natukene jalgupidi kokku ka. Ja natuke hoiab selle õlast ka kinni, et ei teaks maandusalvasti või. Tundub siiski, et on kõik hästi. Kui Armeenia juba siin on lahti mänginud, tahavad ikkagi siit lühikesega tulla. Nüüd proovivad äärest läbi. Jah, nad alguses ju proovisid pikaga, et noh, ega sealt ka naljalt tulema ei saadud. Noh, muidugi ka praegu ei mäleta, mille nad üle keskjoone said. Et noh, eks neil ongi igate pidi raskusi nende variantide leidmisega praegu. Et noh, ju siis peadki, no, või noh, peadki katsetama siis, et äkki siis tuleb lühidalt lahtimäng paremini ja väiksed söödud äkki õnnestub paremini. Et selles mõttes noh, otsivad ja vaatavad, proovivad teha, mida annab. Jah, et nad on siin erinevaid variante praegu proovinud. Siin Saulep võetakse maha. Aga praegu ikkagi Armeenia liigub hästi nende süütudega. Siit riebki neilt hea sekkumine. Aga no pall jääb vastasele. Ja out tuleb sealt. Ta saab isi siin edenevad. Ja sealt Volkov. Peenel sõtab selle palli ära, kuigi vigaselt otseselt ei saa, aga pääsi pall on käes. Ilusti kanna tagantselt võttis maha, jah, et väga tehnilise mängijana kindlasti siuke igapäevane sooritus. Kui Rosen siin jälle otsimas löögikohta, leiab hoopis Tammiku, kes on kastis. Tammiku pall ja maandub täpselt värava igate vahel. Tammikult siis jah, juba täna kolmas löök peaks olema. Eelmises mängus 7 löögiga siis 3 väravat, päris hea protsent. Plus siis lisaks mitmed ohtlikud pallid ka nurgalöökidest. Kindlasti ta sellise X-faktoriga mängija meil on siin Eesti koondises.
kes teistest erineb natukene nii oma vasaku jala kui ka võib-olla oskuste poolest. No, tehniline pagas on tal tõesti võimas, kui siin Armeenia mõõda paremat äärt. Kukas Janni juhtimisel natukene proovis tulla ja sealt tallagi Janni jalast läks pall üle joone. Ja siin nüüd jäävad kõrgelt üles. Saavad siin juhiseid ka kõva häälega peatreenerilt. Ja Mariam Stepanjan seal kõvasti karjub. Ja. Hõikab karjub, vist on natuke inet alatooniga sõna. Hõikab, jagab käsklusi, soovitusi. Ja, aga tuleme siit esialgu väga hästi välja ja ning Armeenia juba tõmbabki oma liinid siia alla pole. Kui kees siia kõrgelt pressi, siis aga tahet või agressiivsust ei näidanud seal olukorras, et jätsid seal korgile ka piisavalt aega see sööt leida ja tuli milusti sealt olukorrast välja. Ja siin olukorras ka praegu, et nüüd räämeti natuke üle peale tullakse, aga räämeti hakka ka koha selle söödukettu poole kiirustama nii-öelda, et pigem tõmbas tagasi ja võibolla tõmbavad ka tempot korraks alla, et siis uuesti uue tuhinaga peale tulla siis. Et see tempoga mängimine ka kindlasti käib mängu juurde, et võibolla tulebki teine kord vastast natuke üle kavaldada niimoodi, et tõmbad tempo olla ja siis järsku kuskilt süstid. Ja täitsa võimalik. Siin keskväljalt nüüd teeb läbi murde ja leiab kaaslase. Ja palli ette poole. Ja siin nüüd hea sudimine ja räämed hästi vahel. Räämed on küll väga hea olnud ja siin Tammik, ikka läheb Tammik, teda kinni ei võta niimoodi. No jah, Tammik siin jälle näitamas. Et hüppab sealt spaagest rahulikult üle ja teeb kannatagant konksu ja leiab toetsus oleva mängija. Väga külma närviga. Ja tõesti, kui sul värav on käes ka ja värava sööd ka, siis ma arvan, selle närviga on talesti. Absoluutselt, jah. Juba naudib selles mõttes seda mängu. Et eks alguses küll on selline teatav värevus sees, et kuidas mäng minema hakkab, aga nüüd kui on selline pall rohkem enda käes ja sellised enesekindlaid episoode või sellised häid episoode tuleb, kus siis enesekindlust on võimalik saada, siis ma arvan, selle arvelt on tunne hea, kui Asatrianne leitakse pikema palliga, pall jääb mängu ka. Ja nüüd on siin oluline Armeenia jaoks, et midagi head tuleks, tuleb hea pallkasti küll, aga Rosen peaga vahel. Ja, sa oleb seal andis natukene palju ruumi seal sendedamiseks, et ei läinud piisavalt lähedale. Aga õnneks Rosen väga kindlalt klaarib ja saame juba edeneda siin oma rünnakuga. Kui... Muidugi üks mängija jäänud natukene murule, kas see ongi Asatrianne seal ise. Ja ka Saulep. Ja Volkovil käsi püsti. Ja kas see on Anne-Gret Kala, kes seal jopet ära kahmab seljas. Tundub nii ja tundub, et see oli natuke selline, no kas just teada asi, aga kuidagi tundus, et Kala sai üsna ruttu aru, et vist on vaja üsna pea minna. Ja, et eelmises mängus ka. Tema oli see, kes Saulepi välja vahetas seal. Ja juba tõmbab põhimõtteliselt vormi särgi selga, et väga kiired liigutused. Tundub, et kiired asjad saab seal ära teha ja siis läheb juba vahetuseks. Et tundub, et Saulepit mingi mure siin ikkagi vaevas juba enne mängu. Ja Armeenia poolelt Asatrianne tundub jäi praegu elu ja tervise juurde. Ja, kui sa mainisid siin, et kindlasti mingi enesekindlus on siis nüüd saavutatud, aga vastupidiselt siin peab ettevaatlik olema, et sa liigselt enesekindleks ei lähe ja siis sest sellel juhul on oht lohakaks muutuda. Et praegu siin ongi nüüd 2-3 väga lihtsalt viga tehtud nii puudeti kui söötude näol. Armeenial võimaluse pall kasti lasta, aga no Himanen ju pea peale, et lasu neid palle üldiselt lasta, kui see ei ole just Eesti koondis. Ja olukord jätkub. Ja hästi leiavad, tegelikult väga hästi leiavad seal sööta. Nüüd uus pall kastis, seal oli väike sulu seis korraks, aga mitte selles duelli paaris. Ja nüüd võimalik kontrasse minna, Lillemäe võiks siit kiirus üles võtta, äärest palju ruumi. Treiberg pakub talle liini taha. Ja läheb Treiberg, et ei laseks ta palli liiga pikaks, kes läheb ise löögile. Läheb veel mängijast mööda ja pall on lahtine. Tammik libistab olukorda päris ohtlikult ja tema pealt võeti tundub seal viga ära ka. Ja natuke nuljalt läks sinna seda väravat otsima, et paraku see tänapäeva reeglite kohaselt lubatud ei ole. Ja aga sa oleb tõesti
kannib nukralt väljaku ääres minema ja kanale loetakse veel viimased sõnad peale. Aga tõesti ka eelmises mängus sai ta peale ja mängis väga hästi, väga head sellised olulised sekkumised, oli väga sellised julged sekkumised. Et tõesti just kui mingisugust nii-öelda lavanärvi nagu ei olekski. Ja, kuigi tegu peaks olema siis koondise pesamunaga vist. Et sellegi poolest oma vanusele vaatamata on tema mängus näha väga, väga suurt enesekindlust ja tasub vaatajatel jälgida ka tema tööraadiust. Et ma usun, et ta hakkab seal paremal äärel kõvasti üles alla töötama rohkemal määral kui seda Saulep tegi. Et ma usun, et see võiks meile lisakäik olla. Ja Kala jaoks see sama areen siin on tuttav, sest et mängist et sellel kodusel EM-finaalturniiril ka. Ehk et jällegi tema jaoks juba põhimõtteliselt selline tavaline värk siin Ale Kokk areenal mängida. Kui Vislova jälle on saanud kiiruse natukene üles võtta, tagasi sööta allak Janne. Tulevad seal väiksed kombinatsioonid üle asted rahvale. Mängite natukene üle. Ja, aga säilib pall ja suured jõud on kastis seal Armeenial tegelikult. Aga jällegi, see kaitses üleminek on Armeenial praegu väga kehv. Sellega on jah halvemini, et suure hurraaga minnakse, aga see, mis kodus toimub samal ajal, seda vaadaku kaitsed. Jah, Lillemäe siin. Teeb üks ära, ja läheb löögiga. Aga lõpuks kruutis see pall natukene mööda. Tuleb see vahetus ära. Ehk siis 34. Minutil Maarja Saulepi asemel Anne-Gret Kala. Nii, Armeenia tuleb siit jälle lühikesega. Seekord proovivad seal seda kaitsvat poolikut leida, aga Pannikova ei lase neid enda kastist kõrgemale. Tallak Jan tagant läbi Sahinovale kesku väljale ja läks see pall pisut pikaks. Ja, Kala esimene palli puude siin. Saab Audiga alustada ilusti. Ivanen oli seal korraks olemas, aga siis ei hakkanud kohe kiirustama ka. Pakkumisi muidugi ei saa öelda, et väga head pakkumised oleks, kui kõik seisavad. Väga keegi entusiasmi välja ei näidanud, jah. Kohtunikelt jällegi natukene veider otsus nüüd. Aga tundub, et keegi liialt ei protesteeri. Ja natuke on küll võibolla seda tunnet, nagu oleks siin mast korraks langenud, kui siin Tammikul söödu koht Lillemäele. Lillemäe. Rosen. Korraks oli see tunne, et kas proovib jalg juba käis seal murus ära, et mida teha. Kala. Väga hea sööt, väga kaval sööt. Ja Pannikovalt terapall värav all, aga sinna keegi ei olnud valmis süstima. Kui palju oli isenestest hea, seal jällegi pane siin jala ots vahele. Ja, Armeenia nüüd on täitsa edas ikka. Ei saa siin üldse enda kolmandikult enam välja. Ja sellise mängu peale varsti, ma arvan, peatreenerid mõtlevad küll, et oleks pidanud rohkem, oleks pidanud agressiivsemalt, sest et just kui antakse. Ja, aga siin oleks veel kolmandat vaja, et 2-0 ei ole veel nii kindel seis, millega poolajale minna, et siin jällegi 1-2 kontrat ja seis on 2-2. Ning siis võib see momentum juba olla Armeenial, ning seda me kindlasti ei soovi. Ja 10-3 minutit minna esimese poole lõpuni ja Eesti siis 2-0 ees, kui siin. Ja Tammik muidugi just kui oli selline aumehelik on. Vast tegelikult tohib öelda see vist väljand on selline, et ei hakkanud kohe peale suruma, kuigi põhimõtteliselt oleks kaks kiiremat sammu teinud. Oleks võinud pahandus olla, Lillemäe pall on väga hea, aga ei ulata sinna pallini hästi Pannikova. Ja saame siit järjekordse nurga löögi, järjekordse teine. Et siin jah, see märg muru jälle näitab, et kui sa natukene selle põrkama lased, siis seal võib kohe mingi olukord tekkida, et pidi seal oma puudet ka korrigeerima ja tegi äkilisema liigutuse ja oligi seal vaatajad kõhuli.
Tammik väga rahulikult läheb seda nurga lööki andma. Ja, siin all jäetakse praegu Eesti jätab all siin üks ühe vastu. Ja väga Roseni. Hea olukord see ei ole, jah. Aga... Sohinova midagi patustas seal nüüd Volkoviga. Eksid vast ei olnud liiga sõbrannalt seal. Ja, siin võiks lahti mängu koht praegu olla. Seal kasti joonel on... Rosenil oleks ju hea panna seda palli. Ja, Roseni ei siia alla praegu, jah. Et tundub, et antakse teistele. Aga, jah. Jah, Kalaalis vabandust. Kui siin pall on lahtine... Ja mis seal nüüd toimub? Himanen palli juures, pall on võrgus. Ja Treiberg! Ai. No ma arvan, et siin Sirje Kappar on Siimur Kohkin on natukene mõtlenud, et miks parem Emma Treibergi peale ei pannud. Või no, varasemates mängudes, et kui sealt tuleb. No eks ta sai neid võimalusi, sai tükki 30. Aga no, ma usun, et need võimalused hakkavad nüüd sagenema, kui niimoodi edasi läheb. Ja see on ikka kõva, no. 38. minuutil Eesti siis 3-0 ees. Emma Treiberg 2 ja Lisette Tammik 1. Tammik peab hakkama järele jõudma niimoodi. Ja statistik huvilistele ka, et eelmises mängus siis meil oli 12 nurga lööki, millest ühe lõime ära. Eks siis protsent oli seal 8,5. Kodus saate kindlasti välja arvutada kõvemad arvutajad. Aga täna juba siis teisest nurga löögist suudame lüüa. Et loodame, et teenime veel neid ning oleme sealt jällegi resultatiivsed. Armeenia nüüd natukene teravamalt, kiiremalt proovib tulla ja väga kiireid jalgu. Nüüd seal näeme ka Kukasjanilt. Aga no, Rosan on tark. Rosan saab palli kätte. Ja kas suudab ka ette poole mängida? Mitte päris. Aga no, kokkuvõttes hea saak. No, vaatame seda olukorda ka. Aga siin oli noh, palju sellist peatolekut. No jah, siuke toores võitlus, ja. Aga no, jällegi Treiberg on see, kes seal peale jääb. Et jälle see Tammikult siuke väga sisse keriv pall sinna väravahi peale. Talle meelis neid seal esimene mäng ka panna, ta on nendes väga hea. Kindlasti, kui võimalik, siis otsib seal ka väravat. Ja see kord päädis seal siukse hoki sööduna, et võib selle endale kirja panna kuskile päevikus. Ja jälle Tammik tegelikult päris keskväljale on vajunud. Nüüd Volkov liigub sealt nii-öelda ründelinnist madalamale palli küsima. Aga jah, Tammikule tõesti meeldib seal keskväljal rohkem neid niite tõmmata. No, rahulikult tagant läbi. Ma arvan, siin võib aegajalt seda mängu rahustada küll. Võtame Repkinil ruumi tõusta. Pigem otsib siit kohe diagonaali kasuks, aga noh, Sahinova pea peale täpselt. Ja Sahinova ka läks, tundub kaitseliini, kui ta vahetusse tuli tegelikult keskväljal mänginud Kolakjanni asemel. Siis tundub seal natuke asju ümber mängitud, kui Lillemäe mängib ennast löögile. Ai, kas seal kramike varem oleks võinud lüüa korraks tundus, aga ajas selle nurga törts võib-olla keerulisemaks ise ka muidugi löödud, aga noh. Ja olen sinuga täiesti nõus, et seal oli juba seal kasti keskelt see löögi koht olemas. Ta hakkas seal liialt sättima. Algus tundus, et seal oli isegi Treibergile seal väike söödukoht. Aga järjekordne nurga löök. Ja need võtame ka siis vastu muidugi. Ja, et protsent siin siis tõusis kahe mängu kokkuvõttes. Kui Pannikova nüüd tuleb sealt lahti mängu juurest ära. Kui me muidu mängime seal kolme mängiga lahti, siis nüüd läheb sinna väravai ette. Eeldan, et tuleb siis väravai peale jälle pall. Ja, mitu mängijat seal? 6 mängijat valmis startima. Tuleb pall ka. Päris hästi seal lahtine Treiberg. No nüüd suunas valelt poolt väravat, aga no, siin oli jälle õhus noh. Ei tea, jah, kas ei oodanud, et see sealt läbi tuleb vist. Aga siin esimese poole kübar, võt, see oleks küll päris. See oleks küll asi, ma kardan, et ma ei julge pakkuda, et sellega oleks keegi hakkama saanud. Ei tea, jah. Sest Tammiku kübaretrik ju ka läks kahte poole aega. Esimesel poolel tuli üks ja teisel poolel tuli kaks väravat. Jah. No kui siis Nastja Morkovkina, kes siin meie allpinkide juures praegu seletab oma standardid seal teistele kolleegidele lahti. Aga esimese poole ja oma, jah, tõesti. Praegu jääme vastuse võlgu, kui siin... No, mis määruseid nüüd siin rikute? Tundub, et saame siit vea. Ja, Sahinova võitis seal esimese ooga palli näppu, et ei tahtnud kohe tagasi anda. Lasi liinidel langeda. Nii, Repkin palli taga.
Ja temalt tuleb kindlasti selline korralik pallkastiga. Ja ega sealt mingisugust keegi head söötu ei pakku ka. Ja no vaatame. Treiberg seal on valmis jälle. Ja tuleb pall sinna napilt enne kasti, kui kukub ära Šamkočiani jala peale, aga no Repkin siis katse kaks. Oi, jaha. Ja reaktsioon sealt värava vahilt, et kaitse hüppas tal seal 5 meetrit enne teda eest läbi, et ei olnud lihtne pall, mida püüda, aga sai praegu eeskujulikult hakkama. Kohe kiirem pall ette poole, kõige paremini see ei õnnestu, kuigi Noomadeni lõpuks jõuab. Jälle kohe kiirelt ette poole otsitaks, isenest jah, seal Asatrian ja Vislova jah, on need kaks tükki, kes seal eespool olid. Valmis süstima on, et jah, mis Karveina puhul natuke silma paistab, et vahepeal või isegi keskväli võib olla selline vaba, aga tründajad püsivad ees. Et selle arvelt siis proovivad seal teravust näidata, hea pall tuleb nüüd ja oi, kas see oli jälle Treiberg. See oli jälle Treiberg. Võimalusi saab siin küll, aga... Jah, varsti hakkab veel kiruma, et miks ta neid siis ka ära ei löö. No eks süües kasvab isu kindlasti, et teades teda ennast ka natukene siis väga nõudlik mängija, perfektsionist kindlasti, et usun, et tahaks juba olla siin viis löönud see mäng, aga aega on õnneks palju. Jah, ja ma arvan, et vaevalt kui ta sellist hoogu näitab, et vahetusse läheks, kui jah, tahaks pakkuda, et täna võiks olla selline mäng, kus siis lubada veel või teha veel neid vahetusi ja Lillemäel nüüd veel proovime, no Lillemäel natukene tundub juba see tunne olevat, et tahaks kangesti kätte saada, sest natukene keeruline löögipositsioon, see oli keha, mulle tundus, et ei olnud kõige mugavamas asendis nii-öelda. Natukene võib-olla jah, frustratsioon juba mängus, kui siin räämet saab hästi selle palli ja säilitab selle sinisärkidele või ei siiski mitte. See jah, julgen väita oli küll siin nüüd möödalast kohtunikelt. Aga hakkame siin tagasi või uuesti siis kaitsest töötama. Vislova. Ja sööd keskele Tallak Jannile ja löögi kohta korraks oli. Asatrian nüüd terava nurgaalt ja rikošeetist ja Karina Korp hüppab täpselt piisavalt kõrgele. Et see oli natukene sentimeetrite mäng seal juba. No keeba mugav pall jah, et sai seal meie kaitsejalast oli see Repkin seal vist rikošeeti ja täpselt hakkas sinna pea taha kukkuma väravahile. Aga ebameeldivad olukorrad. Aga Karina pika väravahine tuli praegu hästi toime. Natukene nüüd Armeenia press ka võib-olla elavnenud. Kõige jah, eks nad natukene tulevad peale, aga tõesti, kui Repkin saab üsna lihtsalt Himanelile söötu panna, siis ei saa Armeeniat liiga palju kiita ka. Liiga mitte, jah. Ja jälle selline lihtne eksimus siin. Me saame tulema hakata. Kui siin seisavad kaitses siis sellises 4-4-2s. Ja need kaks ründajat on seal ees liialt tagasi tööd idee, et eks nad teavad, et neil palju võimalusi siin ei teki ja üks on see üleminek, mida siin eelnevalt mainitud oli. Kui siin jälle 2-3 mängijat isegi nüüd üleval. Ja jõude nagu ees on jällegi üsna hea pall sinna tuleb ja Kork ikkagi hästi suunas mängijates selle mööda. 2 minutit tuleb esimesele poolele otsa ka ja see aeg on hakanud nüüd otsast jooksma. Aga jah, see, et viies liiniga mängitakse, mis üles on joonistatud ja just kui välja ka reklaami siin, seda ikkagi ei ole ja seda isegi ei olnud algusest peale, et see sunnitud vahetus minu mõelest ka neid asju siin oluliselt ei muutud, kui siis just mängijate positsioone pisut. Aga muus osas teevad põhimõtteliselt sarnast samasugust asja võib-olla kui reedel, kui siis jah, see blokki kõrgus on siin nii ja naa olnud, ütleme nii. Ei saa midagi kindlat öelda, ütleksime, et Armeenia sellise mustri kohta. Jah, natukene kaootiline see tundub tõesti olevad, et otsivad neid kiireid üleminekuid rünnakusse jällegi, aga jah, see kaitsetöö natukene jääb vajaka. Jääbki neile pall. Himanen ja Treiberg proovib hästi ennast seal maha keerata, aga nüüd pall hoopis liini taha, seal nüüd võidujooks on hea, aga siin natukene nüüd ei olnud armeenlaste variant kõige parem ja palju jõuab ikka nurga löögiks. Ja. Ja just kui tundus, et neil on olukord kontrolli jälle, siis viimane see, vaid jah, söödu kõks kõrvale või jah. No seal väravaht hakkas väga hilja tulema väravast.
Et kaitsel võib seal tihti peale tekida endal selline kaitserefleks, siis ilma ei tahtnud see nalja teha, aga tuli, aga jah, kus ta tunneb, et ta peab selle palli ära mängima, kuigi väravad selgesõnaliselt annab teada, et jäta. Tundub, et seal võis selline olukord praegu olla. Tahamik nüüd nurgalööki andmas. Jällegi pannik juba ka ennast pakkumas kala kasti ääres, aga tuleb pall kaste. Himaneni pea peale ja seal nüüd keegi kaitsetest prokeeris selle palli ära. Eemalt Lillemäe ei kruti pall ära. Ja keegi sai nüüd natukene seal haiget ka. On see kas Siret Räämet. Aga no juu, seal oli siuke, et kõik lõid jalgu kokku tahaks pakkuda. Ja esimene poolaeg on selle momendiga ka lõppenud, ehk siis Eesti juhib 3-0, kaks väravat siis Emma Treibergi sulest üks Lisette Tammikult ja saame öelda, mäng on ikkagi väga selgelt Eesti koondise käes, aga noh, seda me eeldasime, teine asi nüüd on ikkagi see, et ikka oma värav peab puhtana püsima. No vahetusi, kas julgeme midagi pakkuda, et teiseks poolaeks juba tuleb? Ei julge lubada, et pigem tahaks arvata, et nad annavad siin veel võimaluse natukene olemasolevatele mängijatele lüüa ja äkki 55. 60. Läme. Jah, tahaks pakkuda, et vahetusi tuleb, et mängijaid on ettepoole kindlasti ka mängijaid tuua tahapoole nii ja naa, võibolla on ette salei kaitsesse, ära kaitsesse. See on olnud ka selline üks lükke võibolla eespool, miks mitte Katrin Kirpu, Liisa Merisalu. Katrin Saulus, noh, vaatame, elame, näeme, igatahes teeme siit siis väikese pausi. Ja nagu ikka oleme tagasi siis, kui teine poolaeg on algamas. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Paide on sel hooajal löönud 42 väravat Premium liigas lihtsalt. Nende suurim väravakütt on tänasel päeval
viie tabamusega Metsini koomis, keda ei ole enam. Robi Saarman neli väravat, Herold Riiberg neli väravat, Siim Luts neli väravat. See on olnud suur probleem, vaataks selle voole. See on ikka jõhker probleem, see on ooaeg hakkab lõppema. Voole ju käele lõudub üldse. Sa tahad medali peale mängida, su suurim värava kõitab viie peale. See on ju... Kanguriga ühes teises podcast täna juba rääksime sellest, et Man United Scott McTominay kolmega. Aga rääksime ka sellest, et kui sa oled võtad koledeid võite, siis ei ole vahet nagu ja vaata, Paidel oli mingi periood, kus oli vaja selliseid võtta, et mängu ilu polnud tähtis, peas, et 1-0 ära löödi, taga null, eks ole, Stojkovic ju tuli, tegeles sellega, kõigepealt taga null, siis hakkame ettepoole vaatama. Aga, see... aga muidugi noh, see, et kui, noh, nüüd on vaata ikkagi Paide ründe mäng on ikkagi, ütleme siin viimase mingi kümnekonna mänguga on ikkagi olnud nagu oluliselt ettem, juba hea küll nad said Tambed uu, eks ole endal tagasi, Saarma on jälle olemas, see on selge ka, et ilma nendeta nagu ongi väga keeruline. Aga noh, jälle on see, jah, et kui sa oled Tambed uu, eks ole, siis nendes mängudes ei piisa sellest, et kui sa kolmest ühe ära lööd. Seal sa noh, kolmest kaks saaks nüüd ikka ära lüüa, siis oleks vähe teine tulemus on. Sest Paidel oli minu mõelest võimalus nagu lüüa Floral selle algusega luukurku nii-öelda. Tambed uu esimese ja teise värava vahe oleks ju olnud väga väike. 8 minutit vist, jah. Et oleks seal paari minutiga olnud, eks ole kaks tükki nagu ja, või noh, lühikese aega kaks tükki ja mida see Floraga teinud oleks, me ei tea. Võibolla oleks sealt ka tõustud, hästi võimalik, aga ikkagi hoopis teine mäng oleks olnud. Paratamatult tekib selle olukorra, et kui tunnud, pääsesime, siit saab midagi võtta ja Flora kogemustega meeskond võtab. Et vaata, kui Jürgen Enn kurtis pärast mängu, noh kurtis, mainis nagu, eks ole, et raske on hoida seda sädet. Muidugi on raske hoida, kas või juba see, et sa kaitsed tiitlit, mitte ei ole seda sinult ära võetud, sa ei taha seda tagasi nagu Levadia. Et ongi raske seda hoida ja need vigastused kindlasti on noh, ka nagu vaimu söönud, et kui sul kogu aeg kõrvalt mehed ära kukuvad, eks ole, või oled ise väljas. Aga sellistel hetkedel ikkagi Floras on kogemust, just, siis tulevad kogemused. On see Vassilja või on see keegi kolmas, aga siis tulevad kogemused ja selle pealt nagu sa otsustad neid mänge. No võit räägi see Vassiljevi mõju lahti. Ei, no tegelikult minu mõelest oli see selline suhteliselt tüüpiline olukord, kus sportlane annab kriitikale vastuse. Vassiljev on saanud viimased 2 kuud tohutult kriitikat ja koondise esitused läksid tal tõepoolest kõik need 4 mängu aia taha. Ja noh, see on mida ta ka intervjus nüüd möödis? Ja ta ütles ka. Ja noh, mis oli, ma arvan, kõigil ka aru saada. Aga noh, sportlastel ongi teatavasti iseloomulik see, et nad ei ole täitsa nagu noh, normaalsed ja tavalised inimesed, vaid nad säärastest pettumustest, altminekutest ammutavad motivatsiooni ja selle realiseerivad siis tulemuseks, mida me lahupäeval ka väljakul nägime. Et see oli kritiseeritud sportlase vastus kriitikutele. Ja noh, Vassiljev andis teada, et just nimelt, et tal on ka see tase olemas, mis tal praegu on. See on nüüd omaette küsimus see, et mida see tähendab koondise kontekstis, mida see tähendab Floore järgmise hooaja kontekstis. Aga praegu me nägime, et Konstantin Vassiljev on 5. hooajaga järjest Premium liiga kõige ohtlikum mängija. No ja ma nüüd kõige otsustavam mängija, see on niimoodi. Ma nüüd ütlen numbreid. 28, 19, 15. On siis resultatiivsus edetabel. Konstantin Vassiljev 28 resultatiivsuspunkti, 14 väravat söötu. Teisel kohal Ernst Agiri 11 väravat, 8 värava söötu mees, kes mängis poole hooaega. 19 on siis temal. Ja siis kolmandana Danil Tarasenkov 4 väravat, 11 söötu. Konstantin Vassiljev on poole rohkem kui teistel vendadel. Ta on 39. Ja okei, tal on mõned penaltid on sees. Aga no, sa pead penaltid ka ära lööma. No, Arju vastu 90 plus. Ja, et mine ja löön. Siis et on, oleme näinud ka neid, kes on sealt teab kuhul seda palli kütnud. On, just. See oli ikka, noh. No võt, et see 28. On see tasakaaluka vihaga löödud see Harju penalti. 28. Ja no järgmised on poole vähem. Aga just nimelt, et see kauglöök, millest ta siis lõi viigi värava, see oli tehniliselt päris keeruline sooritus. Aga noh, sooritus meisterlikult. Ja siis ka see nurgalöögi, mille Mark-Anders Lepik siis väravasse lõi, noh, see edetsenderdus, see oli suurepärane tegelikult. Vaatad selle kvaliteeti, see oli kaitsva võistkonna jaoks, noh, väga lähedal võimatul ülesandele. Tegelikult teatustandard olukordade puhul on ju nii, et kui ikkagi see pall on pea perfektne, siis kaitsva võistkonna jaoks võib see olukord osutuda võimatuks kaitsta.
et no standardid annavad ründavale võistkonnale sellise eelise. Minu mõelest see situatsioon enam-vähem säärane oli. Vast ega ju tegelikult ju lepikud seal nagu maha ei magatud või seal ju... No okei, juhkam muidugi oleks pidanud olema tal intensiivsemalt küljes ja niimoodi, aga noh, see tsenderdus oli tugev, perfektse trajektooriga ja noh, lepik on õhus võimas. Muus lepikule peab toetuma Flora ka järgmises kahes mängus Rauno Alliku võistluskeeld selle punase kaardist on 1+2. Ehk et ta on eemal nii mängus transiga kui ka Tallinna tervist. No see on loogiline, kolm korda üritas lüüa, kolm mängu veelt. Aga ma arvan, see on eemine korda. Et aga jah, et see, kuidas Vassiljev oma kriitikul vastas, see oli muljetavaldav sportlus, väga muljetavaldav sportluse käik. Tere tulemast tagasi, head jalgpallisõbrad! Meie saame teile tuua siin häid sõnumeid, kui te nendega kursis ei ole. Eesti juhib Armeenia vastu 3-0. Seis on hea ja loodetavasti läheb seis veel paremaks, sest et Eesti on teinud ka kaks vahetust, kui siis mängust lahkusid Kristiina Panikova ja Jaaniko Volkov ja nende asemele tulid siis Liisa Merisalu ja Renateli Mehevets. Eks siis Merisalu äärepeale läheb ja Mehevets vast ikka keskele. Ja nii ta läheb, muu koosseis on jäänud samaks, ega seal ka otseselt, noh, just kui polnud väga-väga vaja vahetada, aga ma arvan, see värskus kulub siia ära, see kogemus, need minutid kuluvad neile mängijatele ära, et ma arvan, täiesti loogilised lükkad. Ja, et on nad olnud need tavapärased vahetused, mida me siin mängude kestel oleme teinud, et hea variant siin lisakogemust anda rahvusvahelisel areenil. Ja siin...
Nägime Treibergi suures pildis temal kaks väravat löödud. Kindlasti jahib kolmandat, ei saa juhulis ette Tammikul alla jääda, kes siis eelmises mängus Kühvara trükki lõi. Ma arvan, see on selline hea duell. Sellised duelle ma arvan, on hea pidada. Ja ma arvan, et on sellised tervislikud ka, nii et pole üldse hullu. Üritab nüüd siin abikohtunik pallilapsele selgeks teha, et võiks ka palliga täna mängida. Jõudis see pall nüüd keskele ka. Aga jah, Armeenia poolel ei näi, et oleks vahetsi tehtud ühe vahetsu, nad tegid esimesel poolel sunnitud vahetuse. Aga muus osas ka aega neil liiga palju pingilt võtta ei ole. Seal on siis nüüdseks jäänud viis mängijat koos väravahiga. Ehk et tahaks pakkuda, et tegelikult nemad kõned vahetsed ära teevad. Et jällegi pikk reis selja taga ja tulemus on selline nagu ta on, siis vast tahetakse kõigil natukene mängu lusti anda. Siin teise poole ja Ava Vile on ka käinud või käima läinud ja kõlanud ja kohe mehe võtsalt esimene sööt ette poole. Meeris olla seda palli kätte ei saanud, aga siit kohe head episoodid. Ja ma arvan, mis siin Eesti poole pealt ma arvan, tahetakse seda intensiivsust hoida ja kindlasti ka rohkem väravaid lüüa, kui siin Asatri and paneb siruli. No, see väljak on nüüd tõesti sellest vihmast väga selgelt räsitud. Ja siin on Armeenia palju hoidmas. Tallaki on väga hästi, võitleb seal mehe vetsa vastu. Mehe vetsaks on paaseks ka muidugi. See käib ka samamoodi asja juurde. Himanen jätkab edasi Treibergile ja Tammik juba on valmis ka liini taha liduma. Treiberg võtab ise ette, väljak on tõesti kehv. Seal keskel on see väljak tõesti kehv. Jah, kui siin Lillemäe. Väga hea pall Lillemäe, tõstab paele palli võrku ka, aga sulu seis. Jah, siin ääre kohtunik tõesti siuks hooga lippu üles, et lipp läks katki lausa. Aga tundub, et Mäkaiveri osad on vaadatud ja sai selle kiiresti korda. Kui siin tõesti, jah, kaamera pildis praegu näete, et kui väljak niimoodi vastu helgib, siis üldjuhul on tegu siukse keskmise mudamaadluse väljakuga, et siin on oht, et see pall varsti hakkab siia täitsa kinni jääma. Jah, nagu me nägime siin, ma ei tea, sekundid tagasi, pea minut tagasi, kuidas Asatrian keskpallel tahtis pikka palli panna, tugi jalg libises alt ära, siis ma arvan, et tavaliselt see jalg ta niimoodi all ei käiks. Treiberg kastis paneb söödu ka, pall on lahtine ja põrkab ikka niimoodi üle, et ei õnnestu Lillemäel pead vahel, saada Lillemäe nüüd palliga ja lööb ka. Aga Harut Juniannilt hea sekkumine. Jah, Lillemäe on tulnud siit hooga välja, et tundub, et sai seal poole ajal veel natukene tuhki juurde treeneritelt. Ja esimesel poole ajal oli näha, et ta ikka kanges tahtis seda väravat, et oli ka suures pildis, kui teda näha, siis ei tea, kas ta seal päris ropendas, aga ikkagi enda peal oli pahane, et kuidas ei tule ära, et selles mõttes ma arvan, et natukene selliste frustratsiooni temas on, aga ka selline mänge, kes on kindlasti väärt seda koondise väravat ka, et tal peaks kaks tükki neid olema. Miks mitte siis täna juurde hankida, kui on siin samal ajal nurga löök. Liisa Merisalu nüüd seda toimetamas, pall päris hästi kukkus sinna Repkini pea peale. Pall on lahtine ja Räämetilt ka ei tule midagi. Ei tulnud hetkel ja, aga nüüd Merisalu on seal teiselt poolt need sisse kerivaid andmas, et ütleks, et sama ohtlik kui mitte isegi ohtlikum nendest nurga löökidest, et üks teravama löögiga mängijaid, kes meil Eestis praegu on, kui Mehevets siin saab otse jala peale, aga ebaõnnestub. Siis jah, lisaks Merisalu on lisaks Tammikule siis ka naiste meistriliigas selle loo ajal otse nurga löögist löönud. Ehk siis meil on nüüd mõlemalt poolt see oht olemas. Rosen nüüd korraks jäi murule lesima ka, aga jääs ennast püsti. Kala väga hästi sekkub ja tõesti see pall jääb sinna väljaku peale kinni. Ta ei saa öelda, et muru peale kinni, seal mõnes kohas ei olegi muru. Ja pall on nüüd natuke lahtine Repkin ja lahetab palli ikkagi lõpuks minema. Ja natuke võt sellised episoodid võivad võibolla kalliks maksma minna, et saaks kiiremini selle palli kastist minema. Ja samal ajal, et ei läheks ka liiga uljalt siin olukord, et mehevets üsna jõuline julge mängija on, et ta sealt liiga julgelt kuskilt ei libistaks, oleks nüüd seda vaja. Aga tuleb Armeenile nurga löök. Ja Anna Tallakian on valmis seda toimetama. Armeenia esimene täna pakub siit lahti mängu ja mängivadki lahti selle. Aga lööb seal vastu Roseni jalgu, kalalt ette poole Rosenile. Ja siin nüüd mina ja jookse. Ja 3-3 rünnak siin tulemas, Rosen tuleb ise selle palliga keskele. No põhimõtteliselt on varianti lõpuni minna. Tammikule väga hea pall ja väravaht ei tule üldse välja. Tammikult löök, natukene krutib üle.
Ja. Aga no väga hästi mängitud olukord, noh ka Roseni poolt, et see söödu moment, see oli kõik kõige ja samamoodi ka Treiberg pakkus talle seal natukene seda teist söödu nurka, et selles mõttes noh, saab ikka kiita. Jah, Treiberg oli seal taga postis olemas, et... Et noh, ka näiteks kui söödu varianti oleks seal nüüd Tammek veel omakorda otsinud näiteks, aga noh, ei tasu seal asju liiga keeruliseks ka ajada. Mehevets hästi juhus. No nüüd äks, jah. Ja, vaat tema, ma arvan, siin natuke nagu lõhub seda mängu, natuke võtab seda tuju veel rohkem ära. Et selles on ta kahtlemata osav. Eks ma näe, jah, et väljak soosib küll praegu hetkel siuksid väga filigraanseid spaagesid ja taklamisi, et eks me näe, mis siin saama hakkab. Ja ma arvan see, kes neid kedrasid peab pesema, on võib-olla natuke kurb küll, aga ma arvan, see on hea eesmärgi nimel, et võidu puhul võib pesta, ma arvan küll. Siin võibolla on lihtsalt nurga taha Sportland Arena sinna Sportlandi minna, et uued osta, aga no vaatame, Merisalu siin tagapostis pakkumas. Käsi juba püsti, aga Lillemäe liigub palliga pigem keskele poole, ei leidnud sealt ka tegelikult söödu hetke väga hästi. Et siin mängijad, no just kui tulevad peale, samas annavad ruumi küll. Amik mängib veel Lillemäe kokku ja tundub jah, et jääb pall seal Armeeniale mängida. No Armeenia puhul ka, kui vaadata selle aasta statistikat, siis ega nad ühtegi mängu võitnud ei ole. Ja viimane võit üldse jääb sinna 2021. aasta juunikuusse, kui Kasastani võideti 2-1. Et ei ole Armeenia selline koondis, kes väga tihti võidaks ja see rahvuste liiga potiteatuses ka eelviimase koondisega tegemist on. Eks siis noh, peaaegu kõige nõrgem koondis üldse. Kui siin kalalt tuleb hea pall kasti, mis jääb natukene rippuma sinna kohate Mehevets. Tahaks ka kangesti proovida, aga ja, läksid seal vastased tulid vahel. Jalad sõlmes, Emma Treiberg! Jalatõrje väga hea! Jätkuolukorras Merisalu on olemas seal. Võtab 1-1 ette, vasakuga pall alla. Jääb madalaks, saab uue võimaluse. Ja aga Armeenia ikkagi ei ole selles mõttes ka selline noh, kehv külaline, et lubab nagu veel tulla. Aga jah, ei on Armeenia ikkagi hädas olnud ja punnivad vastu ja nii, mis nad punnivad, aga noh, on näha, et nad on raskustes. No, Tran muidugi näitab siin väga häid trikke ja võitleb ka hästi, kui siin nüüd, noh, vops tuli Repkinile. Ja tundub jah, et see läks seal kas rohkem niimoodi puukaks või nii. Ja antakse siin sinisärkide raut. Selline kõva duell oli seal jah, et... Noh, eks selliselt jah, see õnnetu ka, et ei läinud vast ikkagi haiget tegema. Nii jah, ega seal kumbki ei saa seda jalga äraselt võtta, et paratamatult seal keegi haiget võib saada. Mitte kõige parem Audi lahendus siit nüüd? Jah. Eesti koondiselt. Jah, hakkame nüüd siin, jah, liiga upsakaks minema, või tea. Ei noh, eks see üks, et tööõnnetuse tuleb ette ka, et mõte oli isenesest ju kaval. Jah, et siin tuleb hoida seda survet nüüd peal ja... Ma usun, et kindlasti ei tohiks olla probleemi nende mängijate motiveerimisega, et siin kõik tahavad väravat lüüa nii enda kui tiimi kasuks ja miks mitte ka siin mingid rekordeid rünnata. Ma usun, et me näeme siin kuni 90. minutini ikkagi kõva andmist. Treiberg, keskväljal himanen hetkeks oli, natukene tagant poolt Räämet pakkus abi. Rosen, eks siin on ka see, mida me just Räämetilt nägime. Ei pannud söötu mööda maad natuke õhku, sest et noh, võibolla oleks see pall kinni jäänud, kui siin pall on värav alle Mehevets ja jätkavad seal oma keskis. Ei jõua nende löökideni nüüd. Jälle 10 sentimeetrit oleks pikem olnud, siis võibolla oleks korgid vahele saanud. Aga jah, jällegi hea võimalus. Et oleme seal ründe kolmandikul praegu kindlalt olemas. Aga oleks vaja siin nüüd juba... Vormistamisega natukene paremini tegeleda. Lillemäe saab uue võimaluse. Murrab keskele. No, kas proovib eemalt? Proovib. Ja pall nüüd klaaritakse ettepoole. Repkin kohe seltsis. Ja hästi on seltsis. Ja surub. Ja... No, ju Repkin ka aastat tagasi pigem seal selline ründav poolkaitse. Võibolla tulid need ajad meelde, oleks siis võinud... julgemalt kohe rünnakule minna, aga noh, jätis selle asja katki, on nüüd ilusti omal kohal.
Armiina saab üle pika ja nüüd meie poolele. Ja Jana Karasjan selle valli pani. Mängib siis Žalgirises. Eks siis ka natukene peaks võibolla selle kliimaga siin tuttav olema. Pall jääb mängu. Merisalu reiab keskelt rahulikult Himaneni. Himanen hästi katab. On siin kolme mängija vahel. Suudame säilitada selle. Noh, Himanen tõmbas sellised jutid väljakule. No ei, siin on jah peamine see, et kõik ikka terveks jääksid. Ja tuleb hea pall sinna ja on olemas 3-1. Ja Oksana Pislova. Mängija, kellest sai siin natukene räägitud, oli ta ohtlik siin aega ajalt, oli ta terav siin. Ja no nüüd lõi ära ka. Ja hea varajane tsenderdus sealt. On nad ohtlikud selles. Kohe vaatame, mis siin täpsemalt siis juhtus. Ja 56. Minutisse tundub see värav jäi. Kahju. Tema jaoks siis sellel hooajal teine koondise värav. Nii et, jah. Ja, kahjuks, on nagu on. Kahjuks see nulli mängu eesmärk on nüüd läinud. Aga no vaatame, kuidas Eesti sellele reageerib, et no, Armeenia võib siit mingit hoogu nüüd juurde saada. Ja kahtlemata ja tõesti, kui Eesti siin, noh, ikkagi nüüd saame rääkida suhteliselt julgelt noh, raiskamisest. Ikkagi momente on nii palju olnud, et tahaks näha, et suudaks neid olukordi paremini ära lüüa. Sest et noh, vaadad, võrreldes neid olukordi Armeenia omaga, siis jällegi ma arvan, et see protsent on ikkagi tugevalt Armeenia kasuks nii-öelda see realiseerimise protsent siis. Et Eestil on olnud väga palju võimalusi, väravaid 3, Armeenial väga vähe võimalusi ja väravaid 1. Et, noh, et see matemaatika tahaks öelda on praegu pigem vastase kasuks. Aga noh, praegu Eesti on ikkagi selgelt juhtimas, nii et ei hakka siin kedagi veel maha matma. Ja, Lillemäe paeb siit uue palli löök! Ja nurga löög, eks jah. Teise nurga löögi sellel poolel. Realiseerimisprotsentidest rääkides siis no. Jah, eelmine mäng Armeenial 11 lööki, millest 2 raami ja 1 väravasse. Kui vaatame siit jah, äärest murti hästi läbi, jälle 2-2 vastu olukord. Ja väga aja pall, sellest sai natuke rääkida ka, et need pallid, mis napilt enne mängijat maha põrkavad, et need on sellised keerulised. Ja Satriani sööt oli see, ehk siis mängu, kes Eestis mängib ja on ka ühe värava siin rahvuste liigas löönud, kui Eestilt nurga löökasti, noh, lõppes löögiga küll, aga löögiga, mis läks mööda. Ja saime jälle siit löögile. Hea, et saime siit kohe ise ühe olukorra otsa, Treibel näeb siit kõvasti pressi, aga tundub, kas pall ei seisnud. Ja, oli liikuv pall tõepoolest. Ja Eesti poole pealt, noh, näeme, et üks jope on seal sooja tegemas. Aga kes selle sees on, ei tea. Ja Tammiku näpab nüüd palli madalalt, läheb üritama. Aga see üritus lõpeb ka üle, või noh, lõpeb niimoodi, et kas see väravahile mängida ikka. No, jälle. Ja see nüüd on palju väravat vist arvas, et ei ole tema mängida siin. Segadust on ka nüüd natukene. No siin jah, keegi peale kohtuniku vist ei olnud valmis seda palliselt väravest lahti mängima, aga noh. Kohtunik otsustab ja jätkame siis seekord värava löögiga. Armeenia siin teine poolaeg on hakanud kasutama seda pikka ka julgemalt. No Himaneni pea peal riputakse neid päris tihti ja see tõttu ei saada ka väga tulema. Anette Salei on see mängija, kes siis sooja tegi ja on üsna pea valmis ka mängu minema ja no ikkagi tahaks pakkuda, et ääre kaitsesse läheb, kuigi on võimeline mängima, aga seal ääre pool kaitses, ääre ründes. Aga noh, koondises üldiselt teda seal äärekaitses kasutatakse. Jah, usun ka, et ilmselt Rosen see vahetus on ja võibolla Kala siis liigub sinna vasakule, aga usun, et nad mõlemad on võimelised mõlemal äärel hakkama saama, et vaatame, mis pidi treenerid seda plaanivad. Ja Kala hästi nüüd sakutab enda jala sinna vahele, küll aga nüüd on uuesti palla Satriani jalal ja sealt Kala toimetab hästi. Jah, jällegi, et seal no, Satrian nüüd sai pahaseks ka, lõi palli minema, aga sellest veel kaart ei tule enne loeng. Väga kannatlik kohtunik, ütleksin ma, hobi kohtuniku vaate järgi. No, hobi kohtunik, sul on ikkagi paverid ja asjad olemas. Seda küll.
see on ikkagi spetsialist, ütleme nii. Jah, et ütleks, et see viha, millega ta seda palli lõi, selle järgi juba võiks selle kollase sealt ära anda, et see ei olnud mingi juhuslik varbaga seal koksamine. Aga läheme siis niimoodi edasi. Ja võib-olla kohtunik saab ka aru, et Armeenial on raske, siis natukene halastab. Eks ta ole, jah, et lõppude lõpuks ju iga ühe individuaalne käekiri see on, et kuidas ja millal sa annad neid mingis osas, et sa pead seda mängu ikkagi väga hästi lugema. Ja vahetus on igatahes ette valmistatud. Ja noh, nii jääb Eestile üks vahetuspaus, sest et esimesel poolel tuli ju ka vangerdada. Repkin sekkub hästi. Ja natukene võibolla kaotilisemaks on see mäng nüüd läinud. Võiks jälle ikkagi selle palli enda valdusesse saada. See on nüüd ohtlik olukord ja need jalad olid kõrgel. Jaa, natukene läks ikka täitsa. No eks jällegi see väljak on ikkagi nõnda kehv, et ma arvan kohtunikka saab aru, et siin need ohtlikud olukorrad tekivad nagu tahes tahtmata, et ega noh, vaevalt ka siin mehevets läheb mingisuguseid rumalusi tegema, kui päästab sulu seismeid. Jaa, tõepoolest saame selle vahetuse nüüd ära teha. Ja Kelly Roseni numbrit näeme, tema tuleb siis välja 61. Minutil, Anette sa leid tema asemele. Eks siis oodatud muudatus ja lihtsalt teravust värskust juurde. Ja see Roseni purakas siis see kord jääb olemata. Siit ei tulnud, jah. Ja, aga... Kuigi oli lähedal. No see post, jah. Et meil oli väga hea nurk seda vaadata, et natukene mingi tuulepuhang sealt. Ja seal jah, oleks olnud mingit abi veel natukene vaja, aga no siis tuleb kuskil magusamal hetkel veel. Küll tuleb. Rosenil kindlasti palju mänge veel koondise sees, kui Armeenia siin jälle liini tagust otsimas. Ta meeke näpab hästi palli. Aga nüüd? Salei oli ka muidugi spurtimas. Ja ikka läheb ja saavad ühes koos sinna palli liini taha ka. Salei nüüd jõuab enne vastast. Ai, läksid jalad natukene sõlme ka. Eks siin oli selline... Magus tunne ka, et mida nüüd teha, võibolla närv ka korraks sees, aga no nurga löök. No nii, armeenlased nüüd näitavad seal kolmekesi väga kõva paha meelt. Loodame, et see mäng siit käest ei hakka minema, et siit mõlemale poole on siukseid kaheldavaid otsuseid omajagu tulnud, kui Merisalu siin palli taga jälle. Mängib lühidalt ja Tammikule kohe pall, Tammikud pall kastis ka ja uus nurga löök. Tundub, et Eesti koondis... Noh, päris sellest soonis ka ei olnud, kuhu see pall kukkus, et pole oltud ka valmis selleks, et nõnda kiirelt mängitakse. No eks me seal pigem seda tagatsooni otsime, et näeme praegu, et seal isegi Treiberg on selleks kõige tagumiseks jäänud, et nüüd siin kaamerapildis ka, et Himanen Treiberg seal taga. Miks mitte ka Repkin seal keskel, Merisalu otse peale! Uii, aga see pall kukkab teine pall! Ja Lillemäe! Oi! No seal aidatakse nagu NBA-s püsti Lillemäe kähku, et tavai, lähme edasi, ei ole midagi. No, ma arvan, et täna lihtsalt ei pea Lillemäele tulema, see on täiesti uskumatu, kuidas ei tule lihtsalt. No, aga see olukord tegelikult Merisalult on uskumatu pall, väga aja pall. No see, jah, see võimsus, millega ta seda palli kerib, see on väga, väga, väga muljet avaldav. Aga siin jah, Lillemäe juba, kui juba NBA analoogiat kasutasime, siis võimalusi on ka siin juba nagu keskmises NBA mängus on 3-7 saanud proovida. Kui Armeenia siin tuleb vastu, 16 kasti peal. Ja pall on nüüd lahtine, seal lõpuks kala paneb jala vahele ja nüüd seal ei tormab nii, et ei läheks pall. Ei lähe joone, aga ikka läheb. Jah, ja jällegi nägime Armeenia kiirust ja sellist ohtlikust seal ees, et ei jäänud palju puudu. Et oleks sealt Grigorianilt ka peale löök tulnud. Ja jääb pall Eestile. Ja jälle, no... Tundus, et seal läks meie kaitse jalasse pall auti, aga võtame vastu, mis seal ikka. Jah, ega jah. Tagasi või anna või ütled kuule. Jah, kuigi selliseid nähtusi on olnud. Et, kõige suurem, mis mulle meenub, on kui Wolfsburgi ründaja hunt kunagi, siis lausa läsi oma värava ära tühistada, kuna külje võrgus oli siis auk, millest pall läbi läks ja
läks ütles ise kohtunikule, et kuule, see ei läinud ikka postide vahele. Et aega juhtub ka siukseid fair play auina väärilise asju. See pall ikka jääb sinna keskele ja vahepeal isegi kinni natukene. See on tõesti keeruline hästi ja Merisalult vist ei planeerinud nii, aga sobis hästi see trikk ka. Jah, Merisal oma kiirusega saab lubada neid asju. Ja on juba kastis ka seal ja teram on nurgalt. Ai, kas, mis nüüd? Sulu seis. Väga... No olgu. Selge. Kui Amreen on juba palli mängu pand. Jah, no oleme edasi, aga siin pole midagi. Tundub ka Kristina Teer nõmbab seal dressi seljast, eks siis ette poole ka vast vahetust täitsa ründes soodata. Nii, kala siin nüüd. Läheb lõpuni pressi. Armeenia siiski saab selle palli läbi. Rõkken hästi vahel. Oi, jälle siin... kurgi idees. See ja, ei ole liiga selline ohutu mäng. Ja, kork rahulikult leiab salei. Lillemäe. Ja oleks võinud seal isegi imaneni otsida vist keskel, aga saab õnnega pooleks siin selle palli kätte. Jep. No ja hästi kombineeritakse praegu seal keskel. Mehemets ka pakub ennast, aga imanen pigem veab ise seda palli ja veab hästi. Veab niimoodi, et saab diagonaali panna. Nii, Merisalu 1-1. Ja nõksutab hästi. Aga ei, ja siis läks puude pikaks ka. Treiberg seal, jah. Väga maruliselt teeb seda pressi ikka. Väga, väga vinge näha. Repkin ka päris kõrgele, nüüd on all. No ei ole enam probleem, sa leiudis ka liini ja kala võitis palli. Kui siin siis nüüd tundub, et on mõlemalt poolelt vahetus tulemas. Ja esimene vahetus siis Armeenial, ehk siis... Grigorian number 21 välja ja number 13 Tatev Hachatrian tuli mängu 67. Minutil ja Eesti poole pealt Kristina Teern mängu ja Emma Treiberg siis välja, eks siis no, kübaratrikk jääb tulemata. Ja, aga no sellise sammuga edasi minnes siis järgmine mängu ootaks kübarat. Ja. Ega siin pole midagi. Mis seal ikka, jätame siis järgmiseks mänguks selle. Jääme siis ootama seda Kristina Terni debüüt väravat. Jah, tema puhul ka, ega tundub, et see ka võiks suhteliselt lähedal olla. Et Iisraeli mäng, mis temal siis debüüdiks oli, seal tal juba väga terav, väga, väga majas ja tõesti väga, väga tahtis. Jah, et... Kui siin meil päris palju võimalusi tuleb sellistest nurgalöökides ka, siis Teern võiks väga hea target seal olla seal kastis nendeks pallideks. Salei nüüd loeb väga hästi seda murusse või mudasse kinni jäävad palli, lõikab selle vahelt. Lillemäe jälle tulemas. Tammeke on kasti peal ootamas, aga võtab ka ennast sinna nurgalipu poole. Saame nurgalöögi. Et jah, võibolla rohkem ruumi oleks olnud seal välja kui keskel, aga no Tammikul ka ikka eelistab endale seda vasakut jalga ja otsis võibolla seda senderduskohta. Aga no, kui Merisalu neid palle laseb, siis need nurgalöögid ikka kõlavad hästi. Jah, ajab siit kohe Tammiku minema ka, et lõpet ära, ma lähen, panen veel ühe sinna raami. Jah, et nad enam ei usu, ma panen nii heid palli, nad enam ei usu, et sa ka paned. Nüüd need teised pallid on kriitilised, kas me oleme nendeks valmis? Tuleb ette. Päris värava peale ja jällegi hea tõrja, aga tõesti mitte kedagi ei olnud selles noh, viiekasti ääres täpselt seal olemas, kuhu see pall kukkus tõrja järel. Aga uus pall ja see kukub täpselt vastasele keresse. Ja surve mingisugune nüüd peal on, aga Armeenia tuleb hästi sealt läbi. Nüüd on see ohtlik võimalus, aga kala. Ja nullis variandid edasi minemiseks lihtsalt ära. Jah, aga hästi. Nüüd meie ääred saavad siin kohad ära vahetada. Merisalu ning kala mõlemad saavad tagasi paremale tulla. No, teisest poolest enam vähem pool mängitud. Ja ikka tahaks ikka väravat. Jah, võtaks kas või mitu ausalt öeldes, et natukene siin ei tahaks öelda Armeenia taktikepi järgi see poolaega, aga
No praegu see seisuga ka Armeenia juhib seda poole, kui me niimoodi mõtleme. Jah, et selles mõttes nagu isegi saaks niimoodi selle formuleerida. Aga no 21 minutit pluss lisasin mängida, et kindlasti võimalusi tekib, aga tuleb nüüd rohkem raami saada. Et meil siin lööke on olnud, aga ohtlikumad variandid on siit üle lati läinud, kui Tern siin saab oma esimesed pallipuuted. Ja võtab hästi kiirus üles ja seal hea, hästi õlad koos vastasega olid. Oli see vist ja Taylor, number 4, kes tal seal külja vastu pani. Ja ega see vihmasadu ka siin ei lõppe, saame kinnitada vahepeal. Kui siis läheb hullemaks, jah? Himanen. Vets läheb hästi sinu olukorda. Ja kala, no ikka alad lirtsuvad, ma arvan, ma olen suhteliselt kindel. No. See on päris ebamugav, mis siin toimub, aga no ikkagi endiselt edu seis käes, siis ma arvan, ikka naudid seda. Nii seda nüüd ei tohiks saada võtta vist. Aga Mina nüüd ja vaadan, et oli sööt või... No seal puude oli kaitselt, et ega ta suunatud sööt ei olnud, aga jällegi mõned kohtunikud sealt võivad selle tagasi mänguks võtta. No ärme siis praegu siit pressitribüünilt vaidlema hakka parem. Jah, ei võetakse kalale siit viga. Tuli küll siit selja tagant natuke kontakti. Läheb lohutab ka. No jällegi vaevalt veel kala, et läheks siin nagu veelega tampima vastast. Et ma arvan, et tema stiil nagu ei ole. Ei muidugi, eks pigem see võib tema klassi näidata, et rahvusvahelisel tasemel sa peadki ju kontakti jõudma ja mingil määral ennast kehtestama. Pigem on väga hea näha, et 2006 sünniaastaga mängija on selleks võimeline. Kui nüüd meil võimalik tulla siia üleminekusse, tammik läheb, Teern on juba läinud. Kaugel Elvas oma suluseisus. Lillemäe. No, et ei läheks sinna lukku. Nii. Ja ei, need sööduvariandid läheksid päris... Ahtakeseks seal värava pool, nüüd seal eelt ebaõnnestunud lahendus. Ja tuleb Armeenia nüüd. Ja saad rannilikeste mootorit jagub. Jah, aga Anne-Grit Kala on tal vastas. Ja esimese kohvi võttis vastu, aga siis enam mitte. No ikka see. Aga no ta on jälle siin olemas, nagu näete. Ta ei lase seda mängijat mitte kuhugi. Et vahet ei ole mitu konksuse teed, siis Anne-Grit Kalast mööda mängimiseks on midagi erilist üld juhul vaja. Aga no haut ikkagi sealt jääb Armeeniale. Kasarjan. Nii, saavad seda palju hoida nüüd seal nurgalippu juures. Tallakjan ja... No jääb Armeeniale. Nii, jääb see mängi seal jagamata nüüd. Aga Mehevets hästi võitleb selle palli tagasi. Tern saab tulla. No, Tammik seal pakub, aga puterdas natukene ära. Tammik ammu küsib, et pange ometi. Oi, siin ja... Ja siin võetakse kohe... No, siin tuleb mõned jah korraks. No, siin oleks meid personali juba vaja, jah, et... No, siin pandi vist esimese hooga vetnäkku, et... No siin tundub, et ikka korraks olid tuled kustused. Siin see vesi jälle säratus üles mängi, et jah, siuks ilmaga see pall 2 meetri pealt näkku saada on võrdlemise ebameeldiv. Ja kohtunike jällegi, jah, mainides siis kohtunike koolitusse see on instrueeritud, et peavigastuste puhul pigem käituda ettevaatlikult. Jah, pigem ikkagi kohe karta, kui hakkate siis kahetsema, et tõesti räägitakse nendest protokollidest, et tuleb seal mingisugused asjad ära teha, et saada kinnitust, et mänge tõesti on võimaline mängu jätkama ja kõik on tal korras. Nüüd obati mänge ka tagasi väljakule. Et jah, Satrian oli see mänge, kes siin kummuli oli ja saan ka sellist reklaami teha, et soccer.ee-s siis väga mõnus lugemine Satriani ja Sahinovaga, kes siis mõlemad Tallinna Araratis mängivad. Jah, Anne-Grit Kala tuleb nüüd siit pika soologa, aga läheb natuke pikaks. Ja peab nüüd samasuguse lõigu tagasi tegema. Ja no peaaegu õnnestus oleks Tallakjan ühe puute veel teinud. Ja. See oleks pall käes ka olnud. Ja pall jõuab ohtlikult värava alla ja see klaarimine ebamugava asendiga ka. Himanen selle pani, et ei jõua kõige kaugemale just.
Ja Repkin nyt katab oma klubikaaslase eksimussin. Tulevat kahe peale ilusti toime. Elina Martti Roosja tuleb ka nüüd mängu ja temale teeb ruumi siis Savannah Taylor 75. minutil. Ehk siis keskaitsevahetus ja Martti Roosja päris lühike mängija ja ikka läheb kõrgemale tundub. Mõtlesin, et kuleb keskaitses, et no, hea üle tema riputada palle, aga ei läinud. No, meil kindlasti füüsiline eelis siin on, et keskmine pikkus. No, kui ta Terniga paneb õlad kokku, siis Tern lihtsalt no, on ikka väga, väga palju pikem. Jaa, absoluutselt. Eks Tern on väga pikk mängija ka selles ja, mõttes. Jaa, seda nii kui nii tõesti. Aga tõepoolest, jah, et eks osalt sellepärast olemegi ilmselt õhutuellides edukalt olnud täna. Aga otsime siin Terni jälle ja väga hea pall. Ternil on palju tees ja nüüd löö, aga teeb hoopis puute, mis läheb liiga pikaks. Jaa. Natukene tehniline praak. Armeenia joot üldse kaua, paneb kohe selle palli sinna üles, aga adressaadid ta. Tammik hoiab seal seda palli ja võidab vea välja. Ja kas oligi siis vahetsest tulnud mängija Martti Roosja ja siis muuseas 2007 sünniaastaga. Nii et no, võibolla viskab veel pikkust ka natukene. Et on ka selline iga, kus võib tulla sellist tugevust ja pikkust juurde. Aga noh, tõesti olla ka juba sellises heas koondises ja mine tea, võibolla on siin ka debüüt täna, et neid numbreid natukene keeruline kätte saada. Aga iga tahes ma arvan talle selline kift päev ikka. Vaatamad sellele, et on seis kef Himaneni oh, peaga ja 76. minutil ja seda oli vaja. Ja ai kui lihtne, Kairi Himanen lihtsalt peaga ilusti lati alla ja no seal... Ei olnud Harutjun Jannil no midagi teha, väga raske midagi teha. Ja nagu just mainitud sai, siis standard olukorrad võiksid meie leib olla ja no Imanen kohe selle tõestuseks paneb ühe sinna lati alla. Ja tasub küsida, ei teagi, mis veel tahaks küsida. No ma võtaks veel kaks väravat, siis okay. Oleks mõlemal kolm. Okay. Aga vaatame jah, seal tundus, et müürist tuli siuke väike ripse ka, mis seda palli natukene tõstis. Aga... Sellegi poolest väga hea lõpetamine Himanenilt, aga selle poolest on ta ka tuntud, kui see keskväljak siin hakkab nüüd täitsa käest ära minema. Et... Ja viies värav Kairi Himaneli ja täna siis muusias 70. koondise mäng, nii et selline väikene juubel ka. Arvan, selle märgiks on ikka tore väravat lüüa ja Eesti koondise kapten siis praegu on, kui Inna Kyslidnest ei ole koondise juures, siin nüüd näema neid väljaku võlusid valusid. Siin tõepoolest see pall ikka siin, kes väljakul siin 30x30 ruudus ei liigu üldse. Et, ja siin väljakumeistrile soovime palju õnne ja edu selle asja lappimisel. No siin jah, aasta lõpuks tuleb ta kuidagi korda teha. Et loodame, et ja, mingit... Novembris on see Eesti meeste koondise mäng siin millalgi novembri keskel, et jah, just kui aega on, aga peaksin ka premium liigat vist tahetama mängida. Eks näis. Eks näis, jah. Armeenia siin jällegi liini taha saamas. Suluseisu pole. Kaladal vastas. Hästi pani keha vahele, nüüd ka jala vahele. Ja tõesti teine kord on ka see, et võib ekslikult tunduda, et noh, võibolla ka see kala olukord pani õla vastu ja tegelikult see teine kord segab piisavalt mängi, et siin näeme juh, rahulikult. Jah, ei olnud siin mingit ripset ka. Täitsa ja... markeerimata kastis ja... No. Ja see oli Tammiku palju ka, jah. Nii et Tammikult... Hea tööpäev kahest standard või kahest karistuslöögist panna sõbrale niimoodi pea peale, et teine üle värava, siis selle päevaga saab ikka enam kui rahul olla. Ja väga hea lõpetamine tõesti Imanenilt. Näitab, et ta on põhjusega see target seal kastis, kui Armeenia siin jällegi suurte jõududega üleval ja... Siin oli ka selline lõbus, selline joinakas duell natukene. No jah, Merisolu nüüd korralikult sakutati, aga... No... Kohtunik jääb resoluutseks ja ei anna seda esimest kollast täna. Räämet. Ette poole hea sööt jälle pall. Lapilt enne Tammikut aeglustus. Imanen. Lillemäe. No. Ekka Tallakian tuleb kuidagi sealt mitte mänge vahelt välja. Bislova siis täna on Armeenia värav autor. Ei ole toetust Räämetil seal, aga pöörab pole maha. Vaja. Ütleme nii, et pole vaja. Ja, näitab klassi ja pöörab seal maha, aga kahjuks pall meieni ei jää.
ja vihma saab endiselt, saame ka seda kinnitada, aga siit suuremast pildist on seda näha. No ja Lillemäe seal juba näitab oma taklamistega frustratsiooni, et loodame, et tema siit seda esimest kollast ei võta endale. Ja Eesti poole pealt ainult ühel mängil kollane kaart all oli Kelly Rosen. Ja tema siis seda, no, kui ta just ei tee siin pingi peal midagi rumalat, siis seda teist kaarti täna ei võta ka. Nii et selles vallas on ka üsna selline no, hea olukord, et ei ole ohtu, et keegi hakkaks mängu vahel jätma. Ja no, Roseni puhul seda ei ootaks kindlasti. Samas üks kaart tal all on, nii et see küll ja, tuli platsil tehtu eest, mitte et ja, tegi pingil midagi inetut. Me üritame siin jälle lühikesega minna. Ja hästi kõrgele on nüüd ega Kala ja see rei mõlemad äärekaitsid ennast ajanud, nüüd Kala tulnud kui madalamale pakkuma. Ja pall Ternile. Ja ei saa, no. Natuke pikaks läheb ja jälle ja mehevetsel. Kui siin on jälle peavigastus, mida kohtunik ei näe. Ja no siin olukorras on võiks selle nüüd juba ära võtta või? Ei no, tea, jah. Ja. Püsti, jah. Tundub, et ei ole midagi hullu õnneks. 342 pealt vaatajad täna selle mängule tulnud ja teatatakse siin. Et, no, ilmselgelt võiks see number palju parem olla, aga on rõõm, et ka need inimesed siia staadionile tulid ja ma arvan, see elamus, mis täna tuleb, on kindlasti seda väärt. Et kui vähegi kummikud ja hea jope on, siis ma arvan, et tasub mängudel käia või no, saapad või noh. Mis tahes head riided, siis tasub ikka staadionil käia. Muidugi, jah. Et tekk kaasa ja mis siis takistab, et kohvikus saab kindlasti teed kaosta, kui siin sa leideenid nüüd. Siin võiks ka olla juba kaardi koht, aga no ei ole. Nüüd jällegi, mis oli selline viimane hoiatus. No, need viimaseid hoiatsi tuleb vasakule ja paremale, jah. Et vaatame. 10 minutit veel minna. Ja see on sarnane koht, kust see eelmine karistuslöök tuli. Ja. Enam vähem, jah. Natukene äärejoone poolt, ja. Aga usun, et Tammikul ei ole vahet. Ja kus Himanen nüüd on, leidsin üles ja pall kukub räämati peale rohkem mehevetse eemalt. Ja selline ebameeldiv krutiv pall ja ei läinud päris sinna, kuhu arvan, et oleks tahtnud. Ja 10 minutit minna. Ja selles mõttes saame öelda, et teine pool aeg on viigis. Eesti küll mängu kokkuvõttes juhtimas, aga ma arvan, see võiks ka olla selline väike eesmärk ikkagi, mida siin taga ajada. Et, ja noh, ka esimene mäng jäi 4-1, et noh, tahaks ju grammikese paremini teha. Ja no, selleks aega natuke on. No, peatreener Kapper lubas kodupublikule väravaid, et väravaid on küll saanud, aga ja. Nüüd juba eestlasena tahaks ahneks minna öelda, et andke rohkem. Ja, eks, aga vaatame, et siin päris uljulgeks ka ei saa minna, et mingil määral peab seda väravate vahet ka ikkagi hoidma positiivsena. Kuid vaatame, kindlasti siin võimalusi veel tekib. Kala pakub siin ilusti see keskele sissejooksuga. Merisalu. Ja küsis siin palju seda palle. Nüüd sai ka. Aga ei, no jooksevad natukene kokku ka siin mänge. Ei teagi, kas siin ikkagi seda väsimust natukene lööb nagu keresse ja mõte sellest, et mängu varsti lõppemas, et võibolla need kõiki neid otsuseid siin kogu aeg kiita ka ei saa. Ui, kui hea konks, et vist loovalt ja korralik löök ka, aga noh, vist noh, vasak jalg on võibolla törts nõrgem jalg tal ja ei tulnud seda nii palju tugevust sellele vallile taha. Aga noh, jällegi kvaliteeti on selles mängijas. Armeenia jääb oma mänguplaanile kindlaks. Ei tule liialt kõrgemalt, kui siis hästi natuke, aga põhirõhku kannavad ikkagi need kaks ründajat, kes siin pressivad kaitseliini. Aga me ei valmista meile eriti suurt raskusselt välja tulla. Tern saab nüüd palli keresse, hästi katab. Aga no oleks võinud pallini mängida ka, mitte ainult seda katta. Ja no natuke ja mingit, noh, ma ei tea, frustratsiooni on nagu tekkimas või kuidagi. See robustne mäng vajab õppu neid närve natuke krussi. No näeks see, noh, ikkagi väga suure põntsana praegu see väljaka, et seda on ka näha. Eks siin, jah, siin väljaku nagu ääretsoonides tegelikult ja. Saaks seda palli kiiresti liigutada ja panna sinna jooksu peale.
aga siin keskel jah siin no. maast ülesehitusest väga palju nagu juttu ei ole ja et see pall jääb lihtsalt kinni sinna ja noh mis tahes siuksid lihtsalt söödud mida tavaliselt on nagu noh lolli kindel panna noh siin ei, ei pruugi kohale lihtsalt jõuda ja hästi nüüd kala taheti trikki teha, kala ei tahnud trikki vastu võtta ja siis mängib hea söödu ette poole. 2-2 taga postis. Teer, no. Ja tahavad seal ilusti teha ikkagi, teevad ühe konksu või puute ja tihti peale liiga palju. Ja oleks vaja jah, sellised võibolla jah, konkreetsemalt võibolla või, või ma ei teagi, et, et millestki jääb puudu, see on hea võidu jooks ja Repkin on napilt väledam, sätis keha vahel, aga noh, nurgalöök tuleb... Armeenile sellele vaatumata. Ja näita sead kiirus siin olukorras, et ründajal oli seal juba eilis ja oli seal kehajagu ees, aga Reepkin kiskus ennast sinna ikkagi järele ja mööda ja hoidis praegu hullemast ära. Toome siin kõik alla nüüd, ka Teern on siin kasti peale tulemas teisi palle võtma. Ja ette poole tõesti pole kedagi jäetud, pall on nüüd kastis, aga no pigem sinna tagumis või noh, kaugemale joone peale kukkus. Ja Anne-Gret Kala jälle. Ja Satrianil on nüüd jälle pahasti. Aga ta on saanud täna siin igasugust vatti ja vilet. Tõstis käe ka vist, et rohkem ei saa. Ei saa ka aru, kas siin on nüüd kramp või siis astuti no, varva peale. Aga... Tal vist jah, terve mäng on ju iga natuke, või no mitte iga natuke saa tagant, aga on lihtsalt natukene neid vopse saanud ja tal on ju jalg seal no, konkreetselt teibitud ka muidugi, et näitab seal nüüd laba jala poole. No ei teagi. Arvud, Jun Jan tuli vahepeal vett jooma. No nii. Muidugi, jah. Ja Satrian seal päris ju joone peal istub põhimõtteliselt. See ei näe küll väga ohutu olevat. Et kui seal mingi duell tema suunda läheb, siis noh. Astutakse peale võibolla, aga no õnneks tundub, et see olukord lõpeb muud moodi. Aga jah, 87 minutit üsna pea mängitud. Seis on 4-1, eks siis samasugune, mis oli ta reedel. Hästi tuleb siin välisküle sööduga nüüd ja ei ole sulu seisu ka. Repkin klaarib. Hädalak Jannil löögi kohta, iigrutib mööda. Aga see koht oli küll hea sealt tagumisse nurka kruttida ja korgil võiks päris raske olla. Jah, siin meenutas mõnda lillema sooritus, kus pigem siis lõi selle jalaselt pallijalt läbi, ei saanud seda sise külge sinna kerima. Et pigem vale tehniline otsus, kui siin lillema ja Merisalu on ääred ära vahetanud. Ja. Et, vaatame, kas see toob tulemus siis, et lillemel väga palju võimalusi täna olnud. Mõned minutid veel võimalus enda väravate arve täna avada. Aga noh, sellest võidust ma arvan, saame küll suhteliselt kindlas kõneviisis rääkida ja sellega läheb siis Eestiga C-tasandi neljandat gruppi juhtima. Muidugi noh, suuresti tänu sellele, et Iisrael ega Kasastan selles aknas mängida saanud. See tõttu, et Iisraelis on sõda ja seal ei ole lihtsalt mitte ühelgi juhul turvaline ja ei ole ka mängijatel võimalik sealt niimoodi ära reisida ja ma arvan, see ei ole nende jaoks hetkel ka prioriteetne. Ehk et jah, Eesti siis esimeseks noh, tõuseb ametlikult siis, kui lõpuvile on kõlanud. Ja Eesti siis teeniks sellel aastal teise võidu just nimelt siis ka teine, esimene tuli Armeenia vastu. Muidu oli siin pigem selline kaotuste seeria oli ka või tänasest või sellest uuest 3 viiki praegu ette näidata, ehk siis selliseid positiivseid, poolpositiivseid tulemusi on olnud. Ja ma arvan, see annab kindlasti sellisest head usku ja silmasära juurde. Ja no, üks koondisaken ka ees ootlemas ja siis olekski vaja Kasastaniga veel korra mängida, kellega 0-0 viiki lepite ja Iisraeliga tuleks ka mängida. Kui siin jah, väga, väga rahul olematud on jälle keestlased. Et, 5 korda järjest siin see pall on minema löödud juba. Või mitte 5 korda järjest, aga 5 korda kogu mängu jooksul ligi kaudu.
siin peatreener Kapper käski küsimas, et kaua võib. No selles mõttes küll, et nüüd on hea pall kastis, ta meega ei suunab ikkagi niimoodi, et ei saanud väravahti üle mängida seal väga hästi. Aga jah, selles mõttes küll, et mängija ju saab signaali, et tohib ju noh, nii-öelda niimoodi natukene tola mängida, et noh, ma siis teen edasi, et see ei ole ka väga hea, et võiks keskenduda rohkem nendele pallilistele omadustele või nii. Aga noh, eks igasugused sellised muud kaasnevad nüansid on ju ka oma moodi mängu osa lihtsalt ja neid võiks paremini reguleerida. Nii, kes väli täitsa tühi, Kala leiab sinna peapalli ka. Ja Hauk oli küll nüüd seal keskel, et Himan oli ka päris kaitset ette vajunud ja teised oli nagu kõrgemal. Oi, kui seal jah, väga raske on juba püsti püsida seal. Merisalu väga efeksel pöörab seal maha, kehab ettega tuleb, teeb jalge vahelt ka, aga... See mööda pääsemine ei õnnestunud praegu. Jah. Eks siin on ikkagi vaja lihtsamaid lahendusi, konkreetsemaid lahendusi, kui see pall on väga hea, aga on seal ka suruseis. 3 minutit tuleb sellele mängule veel otsa ja ehk siis enam vähem 3 minutit aega, et teha parem tulemus kui Jerevanis. No vaatame. Seal istuli. Lillemäelt peapall sinna Salei suunas, Salei ei saa ka palli väga korralikult ette poole pandud. Ja Pislova on räämetal või ees ja Pislova uuesti. Tema siis mängi, kes Kasastani ees klubi jalgpalli mängimas. Ehk siis saab olid, et Armeenial neid scout järgmine kord. Arvan, siin täna on, pigem tuleb mängijatelt küsida, kes täna kummul jäi käinud, et see protsent on... kahtlemata väiksem kui need, et kes käisid, et seda väga tihti ei juhtu. No siin saab juba jah, pikemaid liuge kui Jurmalas veeparki minnes. Ja siin tehakse vastupäev ka ette ära võibolla. No siin täiesti võimalik, et nii pikkasid liugusid ei ole väga ammuneid, kui siin on 3-2 vastu kastis, nüüd siia on head palli vaja. Ja pane! Tuleb! Ja lemas! Lisette Tammik ja me saime parema tulemuse kui Jerevanis. Teisel üleminutil Marili Sillemäe sööd Lisette Tammiku peanup ja meil on 5-1. Ja Tammiku pea jällegi siin väga mitmes mängus, eelmises mängus vist lõi ka peaga või kui ei löönud, siis... Ja esimese Mario Taulepi sõndarisest peaga, jah, oli nii. Et tõepoolest sama ootlik peaga kui on jalaga, et Türgi 2-2 mängus ka väga hästi lõpetas peaga, täna üritas siin ka siukest diving headerit peaga. Väga hea töö, 5-1, eesmärk ja, täidetud. See on hea, no üks eesmärk ei ole, et nulli mängu me ei saanud, aga... Selle arvelt saime 5 väravat ja 5 on palju väravaid. Jah, 2 mängu peale 9, et täitsa hea niimoodi, kui siin jah, no täitsa üksinda siin, et sellised olukorrad tuleb ära vormistada ja lilleme. Tõesti, tegelikult ka väga hästi pandud pall, et täpselt, noh, Tammik samamoodi ei pidanud seal noh, kuhugi poole oluliselt astuma ja kaitsja mängiti ka lihtsalt üle. Jah, et tõesti seal pilgu ilmselt nägi, et seal... Tagapostis oli 2-1 olukord, oli seal rohkem meie mängijaid ja väga hästi leidis üles. Kuigi siis värav jääb täna saamata, aga vähemalt ei pea tühjade kätega koju minema, et värava sööt on olemas. Tern tagant läbi. Ja Tammik ikka täna resultatiivseim mängija. Nii, eks talle meeldib siin Armeenia vastu ja vaatame, kas Merisalule ka meeldib Armeenia vastu. Ai, no mitte nii väga. No jah, siin juba mindi ilu väravat lööma, Annikat jahtima omaks. Merisalu oli üks kandidaat on olemas, kas nüüd kohe peast ei ütle, mis mäng see oli, aga õnneks mul on spiker Malta vastu. Minu meest sealt tuli tal päris hea mingisugune purakas, see pead ka siis kodus üle vaatama. Peab vaatama jah, ja. Teine liikuv pall juba, aga eks ta formaalsus ole. Ilmselt jääb see siin viimaseks löögiks täna. Aga noh, tunne on ikkagi hea. Võit. Ja see ongi käes. Eks siis Eesti koondis võtab Armeeni üle 5-1 võidu. Ja ei saa öelda, et oleksime mingis mõttes kahelnud selles. Ma arvan, see, mis siin toimus, oli igati aus. Jaa, absoluutselt. Et tehti nii, nagu öeldi, et tullakse tegema. Jah, ei, jah. Väga hea enesekindlus, mis väljendus ka tegudes.
ning hea näha sellist Eesti koondist mängimas tõepoolest. Ja, ja näha on ka sellist mängulusti, noh täna ei saa ikkagi märkima, et jätta see plats nõudis oma ja ma arvan, julgeks öelda, et siin oleksime krammikese rohkem mängu veel näinud, kui, kui oleks, kui poleks ta vihmasadu niimoodi. No mis sa ära teed täpselt peasi, et võit peasi, et punktid ja, ja peasi, et selline hea emotsioon tõesti ka Eesti publikule, et, et Sire Kapper rääkis ju ka sellest, et, et Eesti rahvale tahaks head mängu pakkuda rahvuste liigas. Noh, väga korralik mäng siin kodupublikule on pakutud. Ja, tuleb siin Eesti koondis veel väljakule ka fänne tänama. Fänne tuli siin mängu jooksul isegi juurde, mida on hea näha, et, et võibolla siis tööpäevad lõppesid natukene hiljem, aga siiski 342 inimest, et suureid tähka neile ja aitäh ka teile, kes te siin telerites või siis arvutites või tänapäeval nutitelefonites olite. Ja, meie siit tõmbame need otsad kokku, aga nagu ikka ärge kuhugi ära minge, sest et räägime kaks sõna asja osalistega juttu ka veel sinne samal ajal näete pildis igasuguseid toredaid fänne, ka Armeenia fänne. Aitäh teile ja uute juttudeni. Nägemist. Kaks väravat sa võid.
Eesti koondise ründaja Emma Treiberg, täna kaks väravat, eelmine mäng üks värav, tundub, et sulle Armeeniaga meeldib mängida, mis sa arvad? No ma arvan, et vahet pole, kellega mängime, koondise eest alati meeldib ja klubi SK loomulikult, nii et olen oodanud, et saaks selle võimaluse ja mul on hea meel, et ma kasutsin seda väga hästi ära. Millal sa teada said ka, et täna põhikoosseisus alustad? Pigem see ei ole viimastel aegadel selline põhimängi olnud. Millal sa said teada, mis võibolla emotsiooni mõtetega siin mängule saadeti? No mängueelsel koosolekul, aga eks ikka natuke treenide põhjal võid ju arvata ja natuke kuidagi tunnetad seda. Aga tegelikult oli närv täitsa sees, sest mis siis, et palju mäng on all või noh, 30 plus mängu, aga tegelikult mul oli südapuperdes ja... Ja no ma mäletan, ükskord küsisin ka sult, kui tegid hea mängu, et mis sa enne mängu sõid, siis ütlesid, et Kairi Himanen tõi tutti frutis, et no mis täna, kas Kairi tõi täna ka midagi head, et kaks väravat ja ka kolmaski kaugel ei olnud? No tutti frutid olid, aga kuna mul süda puperda sõid, siis ma ei söönud täna, ma ei hakkanud riskima, et aga lihtsalt ma ei tea, võibolla ma olin lihtsalt oodanud seda hetke nagu nii kaua, et ma tundsin, et Armeenia vastu oli nagu vahetuses juba hea minna, et mäng oli meie käes ja kõik oli kontrolli all, et meie tiimil oli juba selline hea hoog sees, et sinna oli väga hea sisse minna ja noh, täna ka oli väga-väga tore. Ja mäng ka tegelikult päris hästi teie käes, noh algusest peale, võib-olla teine poole, tänu sellele väljakule muutus ka keerulisemaks, kuidas see võib-olla seda, ma ei tea, väljakud kirjeldaks, võib-olla ilma ka, et ega see ka noh, kõige mõnusam, mis täna ei olnud? Tegelikult oli lahe jalka ilm, aga see väljak jah, ega keskväljal, kui spurdid, siis väga ei ole vist aru saada, kas spurdid või mitte, et nagu basseinis jookseks. Aga jah, ma arvan, et kohati isegi võib-olla see tuli natuke meile kasuks. No kas oled selline mängi ka, et natukene jääb kripeldama, et seda kübaratrikk ei tulnud või lubad endal ikkagi nautida neid kahte väravat ja seda suurt võitu? No ma osalt ütlen, siis tegelikult ma püüan nautida, aga eks ikka nagu natuke jääb sinna hingele see, et oleks ju võinud, aga ma arvan, et või noh, ma olen kindel, et küll see tuleb. Ja võibolla on vaja siis veel 30 mängu kannatada, aga noh, ma elan üle. Olgu nii, aitäh sulle ja aitäh sulle selle hea mängu eest. Ja tuleb meie juurde ka Sirje Kapper, eks siis üks peatreenitest. Sirje, no palju õnne, võit, eesmärk sai täidetud, üks eesmärk mitte, see, et nulli mängu ei tulnud. No kuidas see mängu esimese hooga kokku võtad? Alustasime hästi, et saime selle tempo peale, aga eks lõpus oli natukene keerulisem ka näha, oli, et see teine mängu ja see reis oli tegelikult jalgades, et ei suutnud teisel poolel jälle nii hästi neid rünnakuid ka kinni panna, kuigi see esimene värav, jah, mis tuli, et mis nemad lõid, siis oli, oleks võinud olemata olla, aga jah, teeme järgmine kord paremini. No poolele ka läksite 3-0 eduga, mis jutud võibolla seal rääkisite, kas ütlesite, et pange juurde või võtame nüüd targemalt või mis see teie nii-öelda mõtted olid siis? Pigem tahtsime veel rohkem oma ääretsoone leida, et nägime, et seal oli väga palju ruumi, et seal just ülekaalu tekitada ja siis seda palli väravete toimetada, et need väravad seal ka ära lüüa. Ja natukene rõhusime ka sellele, et kuna siin tundus, et taevast ikkagi tuleb midagi alla, et sellega ka natuke arvestada, et see põrge ja kõik muu on väga ettearvamatu ja need olid need, millega me tegelesime. No natukene Emmaga rääksime ka, et just see väljak tõesti teisel poolel läks üsna kehvaks, et kas rääksite ka võibolla sellest, et mängida rohkem pall õhku või mängida just seal ise ära, et ei tasu selliseid võibolla just kui lihtsaid sööta alati mängida, et pall võib kinni jääda? Ja rõhusime pigem sellele, et kui me mängime lühemaga või mööda maad, et siis lihtsalt jõudu juurde panna, et noh, õnneks väljak on mõlemale võistkonnale sama, et eks neil on need samad tingimused, mis meil, et aga äärtes oli nagu näha tegelikult päris hea ikkagi veel mängida. Esimesel poolel tegite ühe sunnitud vahetuse, Maarja Saulep ei saanud mänguga jätkata. Mis seal momentis oli, kas see oli natukene teada ka, et võib midagi juhtuda? Oli küll teadlik ja olime tegelikult selle jaoks valmis, et oli näha ka, et juba mängija tegelikult teadis, et tema kord on minna. Et olime sellega arvestanud ja alustasime Maarja kätt vältida lihtsalt topelt vahetust mingil hetkel. Ja poolel ka tegite kaks vahetust. Olid need ka pigem sellised, et last tulevad teised ka mängima või oli seal ka midagi muutaga? Jah, et eks ikka, kui sellised mängud on, kus saame natuke rohkem väravaid lüüa, et on ju hea koht näha ka just seda järgmise ja akna vaates, et nende selle jaoks ka valmistuda, et nii nagu varasemalt sai öeldud, siis tegelikult ju tähtsamad mängud meil on ju tulemas. Aga ma arvan, kokkuvõttes selle aknaga saab ikkagi rahul olla ja gruppi liidrid.
Jaa, hetkel küll jah. Loodame, et oleme Baltikumis ka parimad, et vaatame, mis see Läti tulemus jäi, et nendega me praegu siin võistleme. Olgu nii, aitäh sulle edu naiskonnale. Aitäh! Nii, ja sellega meie siit lõpetamegi, eks siis Eesti sai 5-1 võidu Armeenia üle, eks siis võid käes, nagu öeldud, gruppi liidrid oleme ka, loodame, et sinna ka jääme, aga aitäh teile seniks ja kõike head! Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.